6663 gose tulikiririu kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television ya Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyo kuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Omuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na Kiromonto. Mwanchumo rigereria Wensoko TV ne mambia nengia na inde tuwa krenya saibu nambia mono na inde mbia mono ida kaya etire ya mwigure chinsa 12 cheke mambia chi Afrika ya mocha aseri tukirigalia merongebere na kianda asumo tinyo gatano mwaka wechilifu ibere merongebere na gatano na rimuno kwega na kwane buna kwa bokiribya wa chakre tuko lya gubya bo igobwa kiribya kuranda onsi asore asemambia ya bono ye na Nsoko TV oboroso bomo gusina letokumera na asembe okoro twotikane teri tuko lya igoro ne mambia nengia tuwa krenya saibu nambia mono na kumubaka ase onsi ali atokolere asogotara mona intu na boigo koba mona intwe asogot kobogima asogotwetana na malaika na ere na boigo obwanchani bwaye nubuye bwaye ni gobogendrete gotwetana na kuro chinsemo chionsi korwa okolyo gwika ensemo elia yekebene mambie ndengia na ndekitogo chaka kusanga asobwa mona ntokumira na asembe ogo chakere bono chinse chigai 12 cheke mambi goika chinsa isatu nejiraika emerongo 3 na mange tukwariganretie mambia ya bono trachiko kwanera turachigusanga ase obwamo naboigo koligereria aliagendere tokorekana seri tukerigalia Ijumaa wiki nkoera ekariga buna ekarekoera sinchira ere engi ya kegima kurano se asore mambia bono tuchake kusanga asobwamo wetera asinchira yo mutandao bwekerero Facebook rabega sensemeria ya YouTube Nsoko TV boigo ase ensemo yendo mwanchumo ligereria emambia ya bono enamba ya mawasiliano ni gere enotisano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo maragata omwero beka isato ochake gutuma ujumbe yagogabwe mambia ya bono engakiri ukukwanyo yo mo babere batatu gabwo engaki okubature mambia ya bono erito chake na gusanga ase obwamo aiga emambia eyegeritrane Ishmael Mogere ngokwani abo emambia eyiga kurase chigwadi chiria emerongene na isano ime county ya Kisii na bwego chigwadi emerongebere kurwa ase ensemo ye county ya Nyamira gose chisemo se chibunga chiria inye kurase county ya Nyamira emambia ya bono chaka gutuma ujumbe yagogabwo enga kingo chaka gochi ligereria abo ase obwango mono emambia ya bono kurandonsia asore na bera nyarekana na nigore ase ensemo yebunge yabo basi emambia ya bono chigwodi chire igabo kurasa semeria masige western tore ensemeria masige east emambia yega basi central good morning na kibwa kire ensoka iganya cheki kurasa semeria basi bugetauro bo basi chache sameta paka boitangare yene Nsoko TV nyari bali chache good morning na kibwa kire chigwodi ni sano nemo aseseberia Kisii Central bo barachona kibo songo bwa kire byemambia yega kurasa ensemo ya Keumbu good morning na kibwa kire abo kurasa kanisa ya Masago insabu Kiogoro ibeno na boigo asesemo ya Birungo ne mambie ndengia na inde kingo kwarigania asomorobere biga bwa Nsoko bwa kire go chakira bono gwika chinsa isa to chabono mambire chideka emerongo
etatu korwa ase chiwadi sato chiabo machoge chache county ya Kisii bado asoko make register emambia ya bono naboko wakilisha korwa ase ensemo yago asore mambia ya bono machoge basi bochi aliase go ensemo ya tendere tosoe ase wadi ya sengeranere mambia ya bono nyari bari masaba good morning bwa kire bya chiwadi ni sano wadi ya Ichuni Nyamasibi ntubwate Masimba Gesusuna baigo kiamo kama kitutu chache nota ase omwishimiwa boigo mubunge wenseme yokurukwa bunanere Jafet Nyakundie aragote bana gaki timondiera gaki timongaina kolende omwaka ugocha abwo na kiribya korengana nere na naga ni iriko inyorwa oyo kurukwa Monyere se ward ya Monyerero sensi Marani na Mwamonari tuko ndani pamoja kurase ward usense moye bunge ya Kitutu Chache South koragwa na Anthony Kibagende good morning Bogusero bogekanya ko Kitutu Central na Nyatieko karibu sana mambya bono nko bariga ni abwo togendera gusanga ase obwa mobo bachoge borabuchi ward ninye ase ward entangani ya Magenche togenda bukimonge bonchi borabu na boigo borabu masaba hapo South Mogrango ndani chiwadi ni sana nemo togo chaka kurwa se ward ya Bogetenga togende burabugo se Chitago Muticho togende Getenga ntubwate Tabaka na boigo ase ward ya Boikanga boigo ase ensemo yende asensemo yebunge area ya Bunchari emambia ya bono inse ya omobunge onchoke wodi ya bo maliba bogya kumubokera na Riana yene Soko TV buruso bwo mugusi ngo kwarigani abutoka chake gusanga asubwa memambia ya bono ngo so ase county ya Nyamira naro tindiko baeba ase emambia yega ngo chaka kurwase ensemo yebunge ya Kitutu Masaba good morning na kibwa kire kurwa rigo magachuba kemera magombo manga gesima yandira gutuma ujumbe yago enyenge gabo gwetera so mutandao wekerero Facebook rabigo asense media ya YouTube na baiga se ujumbe enyenge enamba ije ere enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano na mumara gatano omweri obeka isato abo nabogo tumagwetera se ensemeria ya WhatsApp go se oswe se ujumbe enyinge nabogo no chuwa kesi memambi ya bono korwa West Mogrango good morning na kibwa kirebya wodi ya Nyamaya ntubwate bogichora bosamaro bonyamatuta nabogo ase wodi ya township bwa kirebya North Mogrango na kibwa kire wodi ya Bumwagamo ntubwate bokeira magwagwa ekrenyo nabogo ase wodi ya Itiboto soe ase chuwadi nye chiense moye bunge ya barabwe mambia ya bono boka bwakire ritukulia chakre Ijumaa tukore wiki ase obwamo wodi entangani ya Mekenene tubwate wodi ya Kiamanyoru Nyansiongo na boigo asensemo yensise karibu ndani emambia ya bono iga imeyen Soko TV bunabwa kire buyaiga nonyana se nabera nyarikana na nigora se county yega ya Nairobi kurandonsi asora se county yega ya Nairobi narongo kwarigania emambia ya bono kituko chaka kusanga bosuna tuatekere kusanga asobwamo county ya Nairobi bwata chigwadi emerongo 5 gose 85 wards kurwase semo ye bunge ya Westlands togende Dagoretti North tobwate Dagoretti South Chionsi piki ujumla ntubwate Starehe ntubwate nsemo ye bunge ya Mathare ntubwate Kamkunji Makadara Chionsi piki ujumla ntubwate Mbakasi East tukatware Mbakasi West ya Bwonto ntubwate nsemo ye bunge ya Lang'ata ntubwate nsemo ye bunge ya Kibra ntubwate Roysambu Kasarani Noerabwo Rwaraka Chionsi ipi chio nechi nsemo sechibunge se county ya Nairobi tosanga subamo gosebega na bora nyakana na ngore asi county chinde buna Naroka osoka base county ya Nakuru Mombasa Kisumu Migori Homa Bay ando sore mambi ya bono gandra usichaka gotuma ujumbe yago asenchira erendo ngekigima kitoko chaka gusanga ase obwamo engakia ngochiko chako rigeri chujumbe chago gabwo emambia ya bono korende ntaraswa ase SMA yo chako rigeri chujumbe tindi nchweka ime ye studio igoro nabayanyari kadete ningonari ngibure ntakana iga korende emambia ya bono nyasaye na inche onginyoire ongancheire na indo onginyoire ondetere rende kurwa ase okoboko ko igago koliko moinoga tali ase SMA yake be kolinda asokolio bas na kire byanere arago kwani mambia ya bono iga na inderendege konyarikana enyo
ensini niga gusogoso no gusini ekarago tutebina ngayari ngebono liegoro karibu sana Dean. Asante sana Ishmael. Najitiga mwakiro mwanjito murigiria ngambiye murasogoso asomurubire nsoko bwakire nano gusaba no kubina kwaninga kwabukiribya togotebanga butambe gwika tumwakiro munguru ngambiye monoka kwabukire rero kuboga kwanyoranga umubiri bwangire yeba bono nande ya bidirinde orarigereria oyo gokonya oyuru munyagitari kore no mwanjito murigiria umubiri turi korosi bwa gose kwagachwa na matabori yebona rero kuboga kwanyoranga ya bwangire kore nde tugaseni gusabya sae agendere gotokonya actually twulyaro natebete nga lero kinguika yongora tebi Ishmael gwitira ingana ya beteke gokorekana gusoma basikone koreka ntase school ya utumishi aratusabira nona tebete igolero kinguika niri nanyoro goswembe lakini lero natete wika turasaba kigara Ishmael kero konyoranga etwale ngama saboli tukurigoro at same time abayibone mbali banyorete kinya ekiranye kiruru sana ogusinyubona makonyoranga amaswali yako bamangi kubwa amachibu ali kunyara gokwira niri kwanyoranga no nyendire ukweboli nkinale gokora nkonya ibuno mwiboli ninkinale gokora umwana ntari kumwire skuru eri na babu abana funsi mbararo kwanyoranga toje iri ebintu bibara kibakorora nonye mbali babete bakogendaka aboni gabaganiri bara kwanerwe kigera Ishmael togo manyanga ninki baruche asomo baskwana ulibo muri rakini lento gusaba nyasaye cinga kibune ciga agendere ko bana boroki wabaitasi skuru aboroki abayonsi nabigo noina sinyumba cito manchito murgira kororo kwara musamo munguru turi ko manyanga mambi inakikwabo kinende tuwakira nyasaye ngambia mana siri tukulia lero twarari tukeri nabigo afya eri atoire kero togoswa ase ensemeyo boigo of course into chikuyarigereria ase obwagare no bororo no goichana na mayanda amanene mono ngakiende nero konyorana nchiranero buna di gwate bana bwangu mwibulie atari kumenya teiro omwana aroro nigo togote bana ngakiende naro nchirateri gote mugendi kurenda ase byonse nigo tugwakira nyasaye bunambye mono na indembye mono na nero kugandira gotugwera tigo gwancha kwaye gokoreke ase byonsi ebintu mbire binde ngakiende bitanyare gutangeka kolende ase byonsi na ase onsi niyo tokomotigira nyasaye nero korwa na hinde ase ensemo yende na hinde nere ukoira nere ututungete naru chinyone na sensemo yedekera kwari koliria no nyene muibuli naralia uri kumyoka guchiase esukuru elia ekera iwete gosekerekeria mangana changete korandana yabere igagose yabere bobe nere kali nchira kogenda nere agasirio bugima bwaye wetrase omubasokano bwepara ningane nkongu Ishmael omaite no nyena ikonyore nga gwatebwe ntungerikiri para gaiga nabo gutaka kumanyanga ninki kiaba igo muibuli odine nabo atitangutanga ninki ndanyare kingokonya era mnyogete ngachi gokonya asa kunyara lakini nikanyoranga banyuru mu basukano na igwete tatu mwabo mwana uyu no are ICU na nitukumusabira nera gwene na mamu mwabo nasiriti obogima keroba banyate gutumana na gari iri nene kinende Ishmael ibintu binde bano gusinyunkyo gotera lakini gwatebya sae ibinde tigatubeka sama gokao okuno gwakwa mara kabiri bono yasengi nchunga kiende nkobera ko ngomono bunabono ukikwarigania amatanga kuwa abantu babire amatanga y'umwana amatanga ya angina nabo igwa sensemeri yo mugaka nere no gusaba usana gokonya masabona nera nyari kurwa ya gitari ya sensemeri ya ECU nyasaye amokonye amoremye nabonsi bari babete bagosiria abantu babane bari batigere twechingoma abane bari bagendera tekonyora ububweni asinya gitari abane bari babete koretwa sumucho yo Nairobi gwetrase enchira yo kwirurukiwa amalegoro nendege nabo igo counseling neganirie go kolekana and of course sense moyende mabori bunara mangi wetania machibu na ine limocho ne liango gose ngaibono bunense tuatereirie no nyana se ensemeria yechisemi ayonsi tuchikomoye ko yamurekera emambia ya bono korenda sense moyende no kurigereria abo asuguturana na gukwana ni abwe mambia ya bono good morning na kibwa kire mambia eyega gwetera ase ujumbe yago enyenge di kura sense moyago ningonango ubwate mambie kura sensemo ya Ishmael nimbatikira ndini seki umusorwesu hagotebya kura sensemo chana Cruise Salams Club no arime omorobero mpaka omwere kwenye naba misiri sana nchome ite Ishmael ninkora litukeri moiganta soitie
aso ensoko TV okonyoranga na Misiri fans baito bonse lakini rende ndoche no baliga igabonse asomoro birio ndoche eno kumochera onte Diana welcome back asante sana Salomo Nyoni goikabo Igesa Village kyongetibwa kirebya asante sana Build Tech Anton Machoka Omayo nera otebabwa kirebya no ali mi umorobire nsoko bwa kire Barabas ke basona akororire karibu ensoko ne yamoyo kadiana na Ishmael wapi eno kumochero musorbe su Salomo Nyoni Rogers Nyari kihira limusio mashira kemuto Benjamin Yaboro Douglas Ogega Douglas Ngau nabigo eno kumochere Ishmael eno kumochere butamba gutunyulinga litukirire Juma akonyoranga amatanga nale gusi litukuri gorya Juma aramisi ne konyora bange bari basiriti amabogimabo bakonyara bakolento gusemebelya kolentwa litukuri Juma asemnyero bitukonyaranga nabo bagutugutu butamba bantongo libali chira ikibatari kunyara bagoikirania berabe relatives au bari chiama tichito anna beraba barai kurende botambera gutunyulinga tapia chwara asama tanga nigetikali tukobeke gocha ekenene tali rasmo uragere asama tanga na tali rasmo enane eirelio tari kunyara ko goikirania hoino yo minto eno kumochere and tebanga may merciful Lord console the families who lost their children in a fire incident in the Gilgil. So sad. Negen tukiko ichani aro manchito murgira king egen tutorate Nyasaye abeke chiama te chiabase amagokae hande chinga kimine chiga Nyasaye gen tutora musabe anyare gako bana borokiwa baitas chiskuru na borokiwa nabigo abarai baito na barabu gen tura batebye mambia bononga ikirana chiskuru molenga emikakati elitu atebete ganiri kubikwa chiskuru kuitira seri chikulia beteri gwetigwa nebuate kiara toko manyanga mu batsukana ndi wacha kuma manchito muri gonga nabara ibaito bitasi skuru bene kimnali chikolidi ya itigo kere skuru gonga onye koro mura ikora se county yago karacha ko witira skuru chiri chirange nawe we got Jonathan matuko oteba. Oh yes, good morning to you Jonathan. Charles Rwanga mwalimu Charles Rwanga kurwanyamira county Kinyarera basement area oteba streaming with my wife Jacqueline Kwamboka Friday edition. Let's talk more music about the Friday edition. Gladys Kerbo, Sylvia Mora, Lavi Kwamboka, Weldon Nyauri, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka, tupendane kila wakati. Tuanjane chinga kichonsi. Barabas kwa soko la doha katali au teben soko bwakire pamoja. Ishmael na Diana, asante sana bwakire bia. Nabigo Enoch Mochere, good morning en soko. Nyasayo nganche inarodit kolinde kromo isebania boda. Au tebeniga kuganedia Boda Hill SDA Church. Happy Sabbath. Preparation day ahead. Engia asante sana patromia momanyi bwakiro yo momanyi na sporo ekuranya nchonoli ate batigabo ke Enoch Mochere musodwe sujeri akerwo mama Kerut nyamol Mugadish German Witch Radio nabigo bana baske baso naliri bonaliri kuranya libali bonyakoni ate banga bwakire se ngwaniri abanyakoni gago musodwe swenso kone yemo. Good morning kiranden seke musodwe su kuraga chuba ate banga kurana kuro city salams ka pugachiba sobo narime yomorobiri omusolwe sunara ate babwakire se nabakwani diga wa studio asante sana. Joseph Omambia kurwa ya Center Nyaramba omwane nduke eke Jebo Imokoti omama bitu twate banga tuned in to some saburi 38 verse 1 hochi toriko yasoma Psalms chapter 38 verse 1 torenga ninki eokwanira Joseph Omambia lakini abugura turikiragagu katoko na kukiriga Bonfencha mabisa bate bakurwa kirwa musocho no arime omorobiri mbaka omwero omurai Simon Atuti watching live kuranya makoro tonkwanira abantu banyamakoro togagu watebinga twabakwanire mambia yabono negati abari Ishmael bagusangana into ase omtandaito Facebook lakini no manchito molire kunyolinga ase namba yetu studio ya 07886663 078 makabere 6 margatano trinere namba yomwero na nabokubekuru karawi kasense media WhatsApp etogende usanga tugende kumanye mambia yabono asensemo yende oyo kurukuna nera Eagle Safara bwakire byakurwa ensemo ya Ruiru. Janet Kirubu, good morning na kibwakire. Frederick Abuga kutoka karantini Gesima Ward agataba well tuned in kare no muryo ya Janet Kirubu amo no mwana wa Ian Ogaro gwika omwali omwana foga kurwa magenche muswoga bwakire bya amo no mwanchio ya Dorin Okemwa abana kesha mura Biden nduso ke Keilia ke mtu amo na mashabiki onsi ema
emambia engia Maurice Warengai Nyongesa mchanja Kabraza na wakilisha uyo kuruka Teresa Kimtobu akire byakora asesemo ya Karatina omuchukoro bwe kogoto kurwa bomeroga rigoma guika asumuchumarani no arime Lebis Levi mmoja Busia no are locked in asesemo yende Jonathan Matuku. Oh yes, good morning. Omo kolera Jonathan kurwa asensemo ya Nyamanengo Keumbu no bareme goika omwaero amono muryo ya Purity abana abaye Esther Freddy Eric Osoro alafu engera Mofate admini wa liga bogo akwariganya Wilkisto Koyo Michael Moseti. Good morning bwa kiribya bwa Sairaza bwagesere matangamano Josephine Mokera kurwensemo ya Kabosi Nyamanengo kwaya Kefasoni Bosire na boigo bonsi pia mashabiki onsense muyende omwero Benjamin nyaboro bwakire bya emambia ejiga abunegatia yabaria basoire emambia yabono bwakire bya korona se asore emambia bono tagendera gusanga sobwamo abunase ekengese egetanga ndibona tuacha kirego engaki sebon tugusiumeria asechiduka kego to kwerana ntuchigo chaka kwemanya amange na mono naraliaya agenderete emambia yabona sensemeria yamaya. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine Nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokenu tawe chanika Automatic Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindu bosombasi amate ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichobutindu. Umrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nya chense
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Muligari bwa Soko TV oyo no muroberio gwokuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gusongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe bokomerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomubusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Tomolgeria asentunde ya kabere ni gatogoso asensemo ya maya turakumanye gati ya gane tukwenda kiwa turachinsemo kurende butame togoteba kurwase county ya Kisini county ya Mera tuko chakera turakumanye ngawikira boniga nikigendete kwene kiwa chinga tuko chakabene asomo sayo yomo abetika gusambwa gwo litsukwigoro asogotachira inse ngina moke maiga ye kumoita imiye kinyoro kya igorera iwadi ya bombaba imebunge ya machoge borabu ikaunti ya Kisii na gukwana n'abakinya kinyoro nigo borogetwo kogotago kiwo kwabo hasibate betenga no muchando baitire meya magoko bo mukagiro yo onbono nigabetika gusamba mwachito murigeria tigaturanyoro robotiuru asentra yubikirano umusaho yomobe myaka ya gatuni ganyara ko bago sambo n'abanyakenyero ababwato bororo bonge mayaga yero ko mutachira insengi na mokeo ikogokwa miye kinyoro kigorera kigotoka se wodi abomba bibuge amochago borabwe county ya Kisii ekara twanyale siminga korero tibankirwo kule igona minyokire ne pigipigi na beire ne liyanda linene kagolie kege katogesabera nikerabo geka nyasa konya banaba na bakenyoleke bale ne liyanda linene karana ikironi gona sinyiru gaki abantu baminto twalelire gaki abangina mwakura bono gaki
gaki omong'ina orenge gwautatarari kende nyakinya sae tiga mutimokie ekera atigirwo mogaka maega nä rienda rinene gaki tiga tusabere nkeye gaki gikenyoreke tiga kiagachu na bagambi benkeye gaki kwenekie kore kigani baba na kinyora babwato borobonge banyako bagwesokia ase banyarako bagoteba nigo mukagiro yanyarako bakubachanda samatuka mange asamatuka bwangu yanyarako ba okumwako mongi noyo momoro na kumumiza asoko boko asegise ke kyabeiro mongi na ngentiru bono mambia no mwana oisemoke omumuro mwabo nabo twachandike twarerire omwana oyo no mwana ochandete kenyoreka amatuka mange abagambi baito no bara chiriboti chaye chire paka obisi omugambi ebintu akoiba korwe kenyoro no bire polisi magena lakini monte yo kofuatiria chusi gagenda ase omong'ina okorokurosi akamubutora okoboko na rosi namwagete ebeti okoboko koruga agu ekeraire riboti magena step teyo yategetiwe ekara namanye no mwaribu koruga agu ekera acharero mambi omong'ina aguchikuye getu giachigutera no amonyore na kumubuna ebigoti na gwanza kumukorera amang'ana y'obonyaka paka ekera aguchikumubwatoko onyora ng'osirire bono niga abanyakio basabira abanyanyimbo korwa ase egeteseni kia magena komenta oborendi asayega maiga yabara bagoteba nigo banyaroko bagwaka chindipoti chinyingo chia ase egeteseni ekeiga ase batanya korora amachibu kubwatekana nebikore by'omukagero oyo iga boigo nigo abanyakio banyako bagosaba nyako bakobwatesia abanyanyimbo ase okoreta omorembe ase ebinyoro byabo kubwatekana nigo abange banyako bakumusamega ekere bakorangeriwa koreta emerembe ase emekutano yabo na minyokire sana nachireko nakango konya nanyo ne bintu byo sibierate birigisete akiri rende egento buno mwako yakwanurwa abagaka bagenyoreke mashiretie bintu binge amangana akorekanira nkoyunde sende jikase ni chiana njiri ko mangana te ko amgenyoreke abagaka batemire ko amangana abantu bari ko babwatesia bona komunya gutika mangana abeire bona abeire ensase ya abeire umuriro bantu bonsi nigo banyako bagosaba nyako bagukwanira ekegori kyokinira boniga banyako bagutwara chimbu chingiya mono ase abaibori babo n'abantu bonsi ase ekenyoro ageto ichanete tokonya bagambi minto kura bagakana bangine yale kokiyaga matia banyasari abanyanyimbo korwa ase egeteseni kia Kenya nigo banyako bagwikira nasayega nakorusia omubere bw'omusacho yiga amone bw'omong'ino yiga nakobakoba gochia senkendu kuripoti egeteseni kia namba Magian Soko TV koruga iga ase ekenyoro kiegorere kogotoka ga iga ase wodi ya Bombaba ebunge ya Machagoro bwe county ya Kisii iretera ne Dominic Onderi Nyabuto are nayo sensemo yende abagwatani bekiama gia Jubilee nigo baraite umuroberi nabo igumuyega gukwegera obisi enye yekiamekyo ase ensemo ya Tombe ewodine ya Manga ensemo yebunge ya Kitutu Masaba abo ase korengana nabo bwatani bekiamekyo baruro kubori guchia ase abagusi nabo igaba Kenya gwasokia sobonge na kwerikia ase kiama kia Jubilee Asoma yegoyo mbaikira narora abo batani bari bakorigo borai kurwa se kiama kia Jubilee bona Kirifo Gwora Alsi Chae Merio Migiro omonyakero gwe chama ya Jubilee kurwe county Nyamira Daktari Alsi Kumenda amona abarai bande kurwa chingongo ao imeye county Nyamira abarai yabo nigo bayiranire buya gocha sabantu bonsi asoko ene kiabuno moyegoyo ikiranire abonenda sibasegetira abananchi belike ko babana chama ase kiama ekyo ngwaka buya ase omogetutu amano monyamira ase emerime ye mwakorire emiya gwakikisha nga mwaikire aigatombe asoko igora obisi egiye gocha korenta obokoreri gochia sabana inchi yange egekogera konyora ni umukuburi nga itokogenda nga itukumanya mangana igoro ye party ya Jubilee lakini gochakera ritukeri gari ya rero mwamanyire nga twatwarire obisi aiga ime Kitutu Masaba ase chire goroku Tombe market igobono kende yonsi ora takego komanya igoro ye party ya Jubilee no chaga igeri ndomanya nande tutagete abantu berike ase kiameke gasobonge egekogera ekera tuabeira abange na tugocha kwendeke ngatwairo yo minto Fred Okengo Matiang'i chikora chiri chiganeiri egera abe the president of the Republic of Kenya omwana siasa omoke kure wodi ya Manga Steven Atinda nigera iriribaga na kuboria kegori geke na borbomba tigo isiko ase segiyo kumobwatesia Dr. Fred Matiang'i egento ndanyare ko boria basaye ba minto maigaga iganto anyare ko bata chikura
bali mutanyare to kubwata chikura na inu mosoke mubwata chikura erinde ko chiwosiari 2027 omwana oito okorwa daktari Fred Okengo Matiang'i tonyare ko mwachikura echiga erinde anyare kogorora ense yaito egati abarai bari baikirana igabo nende bakuriga borai ao wetere chameyo nigo baorokirio mogokobo asoko igorerwa BCAyo korokura eribo chaberi nyaribo na inche nago kira sogo cha igatombe togocha kuigora ofisi yaito ya Jubilee aseng'encho Jubilee nero toroche irache gotokonya chinga kichire motu abantu babinto abagusi mwensi ase mwabeta otore nombo okoritu koria rero yaigoirwo ofisi etana kuigorugesa ofisi yarorekanira enene ya Jubilee ongoro kwa Abigail Ochanda korwa Manga Ward polling station nikobe niko ngoteba narorire ngano mogoko monene aseng'encho omwana ominto Matiang'i achire kuigora ofisi enene kiarenge kawaida to kwa ofisi ga igatombe lakini aseng'encho mabera manga bwate na gotochari otoiro ofisi bakorwo gochika kwabo kwa bene nigo baburiria abagusi bonsi basire ganga ya Dr. Fred Matiang'i asokorigo borayo bonene bwense nani ongoro kwa Veronica Nyaboke Nyambweke korwa Township Ward ase kenyoro kya Bundu abagusi ba minto onko basabaiga tokwereso moano itokoro kuna Fred Okengo Matiang'i digereria buna twachande kiro monta ojijoto ngaina gento gete olimera ogajebesa digereri bana iga yankolinere korunyamira paka bosongo siringi jimia isane mokogenda na gocha igo nare gosaba omogusi asare kero yo mononyo ori obwate otabwatienda obwatenda mwamwatige ekiagero omwana oyo noyo ito agira imaranga nkure wadi ya Kemera Kitutu Masaba nigatebire igatambukire kigyo kwigora BC ngechikubwatania abagusi bonsi kora chinsemo ao chia Kitutu Masaba Kitutu Masaba nige bwata chigodi sano nemo isato Manga sub county na isato Masaba sub county kwigora ofisi yiga igo tutagete ko baamo bibo elimo buno mogusi tutaramo no mwana ito engakine nyinge myaka ya chire menge tutanya ko baamo tutanya ko nguseramo bunegesaku abana chama bonsi baikirana igabo nigo barorekane kumwakire koko na kumwamagoro Dr. Fred Matiang'i aseganga ya yobora yobonene nonye nabo Merio Migiro oyore neganga yokorigo borai babasubati meye county Nyamira nigera aburi abantu bane kiberi kiri chikura sobonge abana mbali bali baitu baikire myaka 18 abande babwate bibande abande batabwati nko bayinyolinga okobwati chikura nko gendererete mubwati chikura ju gali baramo chainga kurubisi sobo irenga chikararo mubwati chikura nende mobeyange nende mo register anda Jubilee Ekiama kia Jubilee nigo kigendete gwake gitambukiro gikweroberia iri kwenekia bunango choro bare nende nkoira barobora ya sobo chorio bonene ubo buri mutu asoma kabuchiru 2022 Nsoko TV Kitutu Masaba County Nyamira Njengorko Vincent Monda Manjito morigeria tugosuka mutwe nigo tukunyera chitariki 25 isatu mutinyo gatano chakiro mwaka ne chitariki chia bene cyo kubonyera abaswati chinga kicho chenu asokurasa kwa abaswati okubwatani na wegabo bwatani nigo litwigoro banyati bakomera chisemu na se omoyega yo kurwase county ya Kisii onyato kurwase university ya Kisii na gusanga nabanyaruka anaboigo kubabwatukira ebitamba byobo chenu bunanchira yemo yokwenekia munankunyara bali bakolinyora nabego kulichengera litsukerio omaeteteri rais ko nyora abana babonspi so to about the stakeholders twakwanete na actually we are a friend to the Girl Guide Kenya. The Rotindiga Abune politician today are me as a mother and as a sponsor to this program. So the Toicha tokakwana mona Girl Guide wakato mobilize abana from different schools. Egere tokore kibanyoro go semibu na banyagitari baregaiga and all the stakeholders about to kutumia sanitary pads. Ekia nogo komisana buna abana abaiseke abange ba community school asengenje bataba sanitary pads ekede baron their special days. Ekenege tokia beire documented amatuka mange but there is no action that is being done. Ono chebnante ne ine kuriye kero kya bangena igonta kete kogenda bakase obisio MCS imokwanere torore ntota chaka Kenya yonstra chakera nkaga which school chonspi abana abaiseke baye sanitary pads free. Ekiagera sanitary pads na chire ebintu bire raisi kabisa I believe koena nese school kubwa kende gyons. Actually this is a program na chakire
ndagite gukora every month if possible. Every school will see natural legacy yaito. Because bono igate gutwara chipati na abantu nabange bari ready gukonya. Lakini mbabu ati channel yo gukonya. Into tori gukora legacy for konyore benefit. It's not a profit making process. Tutagete all stakeholders very willing. Watagete mwana mwise kasome. Baiche ba partner na into. Tugenderere every month and tutokwa show abantu ba Kisii County that nterigo chigotiga okore mtoto achakire leo. Kwa majina naitwa Catherine Kumutu Amaya. Mimi ni Guide Commissioner wa Nyanza Region na Kisii County. Leo tuna furaha sana sababu tuko hapa Kisii University. Tuko na wasichana wengi kutoka Kisii nzima from different schools ambao wamekuja kusherehekea menstrual hygiene, siku ya wasichana ya kuona damu. The reason as to why we have started this in a very big way, it's because in Kisii County we have menstrual poverty in most of the regions back in the villages. So we really want to appreciate our partners who have worked with us. Asase mwendemi county ya Kisii aba MC abasupati kurase county ya Kisii ni igori tukulia igoro baraete omurubiri obwokwana na ebitamba byo bochenu guchiase abana chinyaruka asichinsemo ao mie county ya Kisii engaki buna ense yarenge gochengira rituko use yarenge gochengira rituko bochenu bwa matuko yerangi asabana chinyaruka amo nabasubati imense. Rituko ria rero itwateba itugucha gushirikia rituko ikoro ku World Men's Day. Yes. Tuarere tugutarira kiskuru au isengencho yoko kwanera abana baitwa abanyaruka tokuba kwanera on challenges bagotwara buna abana abanyaruka bintu bekoro ku period puberty abana bari batanyare konyora none na isanitary pad. Abutwacha gutarira rero iringe tukwane na barabuto batebi igoro ya masomo to batebi education era important sana samwana omunyaruka na ndio mwana omunyaruka na gwente ko ba empowered. Leo tumekuja kusherehekea wasichana kwa kukumbusha kuhusu usafi na kwa kukumbusha umuhimu wa menstrual health hygiene. Tumefika katika hii shule ya Igorera siku ya leo tukapata wasichana na vijana ambao wako very responsible. Disciplined. Na wako focused. Na isipokuwa tu kuweza kuwa wasafi kimwili yao na pia wako wasafi hata kimasomo. Tumesema ficha yao iko kwa mikono yao. Uamuzi wao ndio utafanya siku ya kesho ikuwe ni ya maana. Hivyo sisi leo tumekuja kusherehekea, vijana wote wamekubaliana kuwa menstrual health ni kitu ambayo iko common. Tumekuja tukaambiana period poverty haitakuwa katikati yetu anymore. Tumekuja tukajadiliana na tukasema ya kuwa msichana anapoenda katika siku zake za hedhi anafaa kupatiwa support ambayo inafaa. Wale watakuwa na uchungu wataweza kuona the nurse ama yule ambayo ako responsible, na wazazi haswa ni kazi yao kuhakikisha hizi sanitary towels na other items za kutumia kwa menstruation zinapatikana. Asante sana Samarita Nkoroko Lilian Mocha. Tagetenga kero mheshimiwa Dolphin na mheshimiwa Lilian amone kiombe kya Young Christian Women Association biyamano asenye bachire kwa nyare go sherekea ritukeri ya World Menstrual Hygiene Day. It's a great honor. In fact, ekero mheshimiwa Lilian Gora ngakretesini, I could not believe because our school was chosen to be one of the beneficiaries. Mwanjito murigeria tugusuka mutweni ga mayanda amanena bwatitensa skuru y'abanyaruka ya utumishi yogotoka ime ya Gilgil account ya Nakuru mega yo muliro gotiboka utuko bogokira litkurigoro na korengano mu waziri HSM Julius Ogamba hoyo kirantase skuru yo niga negative na borokiwa 15 nemo nigo basiritie boguma bwabo asabande 52 na kianda batigere tuchingoma asibatano babeire bakwira ni wasichenga cyabo osekurwa asenya gitari naboigo konyora obogwenya mwanjito murigeria ne mubasukano betko korekana guri tskurigoro tikaturali gatialia bete kagukwana na bigi gatialia bete gakwenekiwa. A sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School, where at about
12:45 a.m., a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. And the dorm is completely destroyed, together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated, and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted, and 1 has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. At the time of the fire, responses were received from our security agencies, and we'll be talking more about it, from STU, KDF, County Fire Brigade, and the Kenya Red Cross, among others. The response teams, of course, managed to put out the fire by about 3 a.m., but by then the damage had already been done. Investigations are ongoing, and there's a hotline number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier. And that hotline number will also be available for counseling. Take this opportunity to pass, on behalf of the minister and myself, our condolences to the families, and continue wishing those who are injured quick recovery. Tugotigara ase mubasokano yo aso mubirobete kogo tubuka digo omo waziri buburendi bwaime Kipchumba Murkomen asensemo ya enere arure engora yaye nabo yo kubaremia abaiboli ase omo basokano oyo chinga kiboigo aerere bunani gobotuki bwachakiwe eri kumanya ekikirire tomuro yo gotuboka ase skuru eyo ya utumishi ase boigo balia barachiko konyorekana nerimocho nabo kubwatana ni gwa basokano ibumuro nigo barachiko imukeri This to the families that lost their loved ones. We know that this is a very anxious moment, and even as we account for the 16 so far identified as having passed on, I want to ask the people of Kenya that together we stand with the families, the Utumisha Academy fraternity, and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. I also want to thank the multi-agency team of disaster response, starting from our county security team led by the county commissioner, the KDF team, the various formed up units, including us too, that came in very fast. As you very well know, most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children have, are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support. Also do everything to ensure that if there is anyone who was involved in causing this fire,
that justice will be done so that your colleagues that justice is done so that your colleagues who lost their lives and those who got injured may not be in vain. Even though we may never change the situation, we must be able to ensure that such a situation again should not happen on the part of those who caused culpability. Kwa hivyo nataka niwaambie ni poleni sana na Mungu awabariki. Abigo mwanchito moligeria sensemo ya bwatani bakwameria serikali kurwasi kiama ya DCP nigo barwe ngora yabo na kuganiria haboroki wabandu kuwenia kwa bwango asibate birebune bikore bnibyo nigo bigwenete bisirwa chiskuru wetera serikali kobeka emeroberio hunera nyali kutsuzimira chiskuru chiranyari chigwetanga nemibasukano. Morning, we've woken up to the sad news of the fire tragedy at Utumishi Academy in Gilgil, Nakuru County. On behalf of the DCP party, on behalf of our supporters across the country and beyond, we send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. As the nation mourns, we strongly question the disaster preparedness in our country, especially in our boarding schools. We have lost too many students for a long time, ranging from St. Kizito in 1990s, Changuri Boys, Hillside and Russia Academy, and countless others. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. The recklessness of parliamentary leadership remains painful to Kenya. The function of disaster response is treated as an afterthought by this administration, who carelessly moved to the incompetent Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, who cannot be reached while he is attending to his late-night social calendars. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. A Cabinet Secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo was applied, disaster management bill would have been applied, mitigation measures would have been implemented, and lives would have been saved. Moving into the future, we must put Kenya in a much better space in terms of disaster preparedness, disaster management and mitigation. Asense moyende muraiwense Dr. William Samuel Ruto abori tikorigoro ni gabetika kora omuroberio bwa masabo ase enyumba yobraiwense somuchoyo on Nairobi abwo ase korengana nera senkwana yae akwanerete igoro ya yabwatikira no bochori obane bo mwaka bwe Chile fubera 2025 na kabire ase akwanire ose asa akwanerete engana enene yokwenekia omorembe nobomo imense ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Omuraiwense William Ruto nigarure nkwana ya igoro ye chinkwane echi chigendrete cha one term two term asaoro kirio bole mubwae buna nigaba Kenya barachie kwenekyo omorembe asobochori bole bosyo abwatebire nigo borachie ko babo bwene no bwasyo kwase aboliriense yeneke obotoereru. Between now and the next elections we will drive the transformation of this country and we are going to have elections and they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair. Kago kwa nasomo yegabo masabo imeyense oyo aligani wali tukolia lero asomo bogani oyomo aiga asomo chio Nairobi muraibwense nigatebire serikali ya enige ebegete mirobelio yogo ikiranio bokorelio bia saba na incha satebire siasa chobo choli tichirento kobagana igati yaba Kenya. People are in a panic. I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo.
Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. Because if we don't reconcile, if we don't take political competition as a brotherly exercise enshrined in our own constitution, we just compete as brothers and sisters. Umurai bwense nigagenderete kuburia abarai ba gisiasa gutabika gusemeria asoborai bogocha ase chikura chinene asobochorio bonene bw'omwaka bw'echire 2025 kabere asere omonyene atebire nigatigeire abakenya bakorogochora kwa barai bali batagete chinga kecho chigoika. Hii nchi iko sawa, tasonga mbele, Kenya itafaulu, we will succeed, and we are a great nation, good people. If I had an option and I was given a chance which nationality to be born, I would want to be born in Kenya. All of us in the political class understand and appreciate that our political competition should never be enmity. And therefore, what is important is that we do what God wants us to do. After praying, after fasting, after expressing our faith in the various facets, let us do what God wants us to do. Umurai bwense nigo igaorokirio goichana kwaye kubwatekana n'umuriro yosamba chinyomba cyoboraro chiskuru y'abaiseke utumishi ime ya Gilgil county ya Nakuru asaba orokigwa abange bakageire gosiria magimabo bande gotigerwa chingoma ase ujumbe yaye ase mitandao Ruto nigatebire gekorekyo nigokerekyo goichania ekyo kyairire amaroro yense yekegoliegeke. Even for this situation and even for this school, everlasting Jehovah God. And Lord, we continue to cover our children with the blood of Jesus. Kolipota liegeta seni gensoko elietaria nende bora mwenesi. Nabaigo murikio monene ase wizara y'obochenu nigairero kubwaterana na serikali bosio bokweroberia asugwateka kuburwaire bwa Ebola na kolengana na Mary Mudhoni nigo bagendete kubwaterana chinse chinde na ense ya Amerika eri kubeka ensemo balia baratoke no burwaire obo bale bagokonyerwa aroro nonyanabo nigainekia gwikirana aiga Kenya mo basukana gose burwaire buno bonde tayo tokire na barobo kolende mbabegete chinsemo chiri abarwaire bali baranyale kubagutukana burwaire obo baranyale bakubwatokerwa obokonyi. As at yesterday, we do not have any confirmed case in Kenya. Yes, we have had samples. We have taken them to the laboratories, the designated laboratories, because not all laboratories have the capacity to do that. And we remain at risk of the disease importation. So let's all be careful. If you don't have an urgent travel in those countries, why do you have to go? Kaapa. Then we have also mapped out the high-risk areas, in our country. But we are continuing to screen people, travelers. More than 55,000 travelers have been screened. We do not have any traveler in isolation as at now. We do not have any traveler who has been taken on referral. We have our rapid response teams on the ground, 24/7, 24 hours on standby also, just in case there is any call. I want to say that international collaborations happen every other day. And when there is a discussion around having an isolation center in Kenya, it's not a bad thing, really. And it's a discussion. Because emergence of diseases and re-emerging of diseases will keep recurring every other time. Really, as a country, we must be ready. And these are not strange things. Even during COVID, we had isolation centers in our country. Even the counties are supposed to have isolation centers. Today, we are at risk because of Ebola. If we have it here in our country, what happens? We will need isolation centers.
We are also very deliberate on long-term investments in terms of health systems, public health surveillance, and workforce development. And notably, Kenya health professionals previously, we have supported other countries in the response, and especially during Ebola outbreak in West Africa between 2014 and 2016, we had to send our healthcare workforce to go and assist them. Aba bwata nibe kiamo gia Jubilee nigo besokirie na kumocha oburai bumurayo bona Dr. William Samuel Ruto obwo baerere na botaikiranitie asa mangana au bagokwana nigo boigo bakwanire amangana bwatikene serikali ya bono korete sukali amona mafuta ayo ataikirantina boigo atalia maya na ase obotumeki bwa mwenyabantu. About agriculture, let us talk. Under William Ruto, Kenya recorded the poisonous sugar scandal, sugar laced with chemicals that endangered millions of lives. Your administration sat on it, protected cartels, and dared Kenyans to complain. That is not revival. That is attempted mass poisoning. You want to talk about edible oils? Kenyans have not forgotten the poisoned cooking oil, recycling cartels you licensed and protected. Instead of protecting public health, your ministry looked away while cancer-causing oils were repackaged for poor families. That is your agricultural achievement, Mr. William Ruto. You dare to lecture anyone on healthcare? Today, under your watch, patients are dying because they cannot access dialysis. Mothers bleed to death due to lack of blood transfusions. Striking doctors were met with police brutality, not dialogue. The Social Health Authority is a shambolic, collapsing pyramid scheme that has left millions of Kenyans without cover. You inherited NHIF with problems, and you created a corpse disguised as universal health coverage. Mr. President William Ruto, when Uhuru gave you power, the university students were in classes. You introduced a funding model called a new funding model for the university students. It has increased school fees, and now students are in the streets because they are unable to pay school fees for their university studies. Mr. William Ruto, when our party leader handed power to you, Rex Masai was alive. Brian Odhiambo was alive. So, and right now they are dead. Abantu bali ba UDA babo checheli umweshimiwa ito president yaito nini Uhuru Muigai Kenyatta mbatebiga amatukaine tayenseye asengenjo inumwe irwe gasi ne gasi mwetu mokorera abananchi gasi egasi yabasinyire egento getegarete noko genda nyumba because egento mole mokonyo kubwatira chigoti nirigota bangaki Uhuru nero kobarwani ono Uhuru nero beiro marenga Jito murigeria negatiaria rasensemo ya maya twara kumanyiri kurinde bono nane chinga kichine tutaitu tuswa sensemo ye chigaseti tora kumanyinga wikira boninga nikigendete kwene kiwakuru chinsemo au meneskensi ya Kenya yunga tuskare kurinde gendera kubera naitwa somero bire nsoko bwakire etunyari to gusangana bego kumanya nagotebani muna butambe onyora somtanda ito Facebook no to live nensoko TV wikaso mtanda YouTube ikagagwo tubwatiri nyari go kwimanya egatiari to chikunya to gusangana imambya yabona muna butambe njengoro kwa Diana ndemo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omarigo. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County,
We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomo no bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gwese no bwagachi. Asomorobelio wikiage kiomogusi, nobe bokumerana na inche Frida Kirbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamogoroba. Astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyolera engere yabo ya kera litko. Tomocha. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.
Manjito murigeria asentundende nandi nigo togoswa sensemo echigaseti turakumanya gati yali agendete kwenekiwa lakini botamengo kunyoringa kwenyorire gazeti rwanjite rikwanya ko wesomera asobwagale kono manjito murigeria asiri tukulia rero mu director no kubekire chigazeti buna chiregago ase screen yawo sase simiago manjito murigeria noroche omugano litukulia rero tugukwanira no mugano yo moyo gukwanira igori eskuru ya utumishi skuru y'abanyoroka ya utumishi buranyajyana itegeko yo manchito murigeria borokiwa ba 15 nomo bakanyara bagusiria amagimabo norochega wo manchito murigeria onsi ono talirinde nande norochega wo manchito murigeria hekoboria ntonyare to wese merinde guse will we ever learn norocho manchito murigeria kurende tigandara kuireyemo aseyemo ikachigazeti eyo ntakirine gazeti yembwato manjito murigeria soko kwa ni gazeti ya The Daily Nation aigangiye kotebanga tali nande gaki igati ya ribago kwaniro manjito murigeria nigoro yaboroki wabo 10 mu banyati bagusiria magimabo 15 no mu banyati bagusiria magimabo aseskure ya utumishi tukomanywa naborokiwa 50 na babere bakaba bakonyora chingoma kurende mbanyati bawikiranirwa asinyagitali ningote byasobwagale nabaga tukomanywa aborokiwa 5 no maseskure ya utumishi ningo bakagire gucyakia omorero yo wetira sogosamba e mattress ase tukomanywa ne kyubwekemo yabete geko lento mu basikano ibo morero nabaga tukomanywa mwanchito murigeria muna aborokiwa abanyate bako siria magimabo nabayigo mu ibolyo yomo oyonyate gakomnyaka kucyase skuru anyare kakubwatuko bokonyi gosikomanyanga nikigendete akabaka gusiria obogima bwayo mwanchito murigeria wayigo aigango kwanira baro mwanchito murigeria igoro yaborokiwa bo babere bagusiria magimabo kurwa imyaka au nichukunyaraga ngo kumanya mwanchito murigerega no mugano moneno rase gazeti ya Television ogokwanira chiskure chigonyi kunyara kingo gusomero mwanchito murigeria korende tigana koroke boige gazeti ya The Standard rate kuria nerega gotebanga nechingaki chinkongu ochia saborokiwa gochia sabaiboli aseskuru yo ya ndarasha mwanchito gosabo kwabira neskuru ya utumishi Ismail kirango kwanira ndarasha bakonyoranga kunyora chinga kibune chiganande ntu akwanete skuru ya endarasha nero konyoranga abanafunzi entanyoro sinaba muraki go chine ko confirm go manchito murigeria na barumba siriti amagimabo ekero twalenge chinga kichiriense era sama sabo aigo manchito murigeria yo minto Ismail na chiko gotebya subwagale buna aborokiwabo banyate bagusiria amagimabo tinda itukoyo kwanira sana kuri ndo yo minto Ismail na chiko kumanyanga ninki go kwanira waigase gazeti manjito murigeria Business Daily nero ngiye gukwanira igoro yechi skuru buna borokiwa babere bagusiria amagimabo kero mu basukano bo muri robere go kolenta omuchando aigana aro manjito murigeria ngo bagukwanira igoro ya borokiwa balia ase skuru ya utumishi bagotebanga nigo chiskuru cyasinyiru ko bekemero biri gusemika kati yo kwenekya bunekero omuchando buno yo beirasi chiskuru aborokiwa ngo nyarabale bagwe konya usibanyara bagotama enchira ya moyo kwenekya bunango konya bale amagimabo kole no manjito murigeria tigano yo minto Ismail Mogere aragotebya yari asiga seti kiricyatigairo ase ense mwendekero kuriria ase gazeti ya People Daily mambia yabono ritukiriria 20 na kianda lingana limwamu nigolire gabona will we ever learn ine inde osegwikariria gose ka ntonyore amasomo aisaine bwegutwara bumenyi will we ever learn utumishi girls death jointer hainare gukwanira gwetera sumu basukano olio beteri tukori goro abwaso muri robert kugwatka se skuru elia ya baiske ya utumishi ainara gukwanirwa singazeti eyo ndochiko yakwanira ase obwagale na bwego ase obwoime mono togochaka kugora kurwa ase esakare ya mugochia ase yende ase ngazeti yega ya People Daily ekero kuri page ya 5 na 3 nige kari kwora kyagwa na oino muraigwense Dr. William Samuel Ruto ebicha ine arebe Chris kogabo ase kari gukwanira na inside Kisumu za Malta tali inside korende I will accept the people's verdict in 2027 Ruto says nigongochia wancherana nogochora kwa bananchi gose omwakie kura omwaka bwe 2025 na kabire nigakware tayo
engaki arekora gosaraete omuyega bwa masabu ase nyumba y'oburaibense agasumuchie o Nairobi abo ase anyoreteri bagukwanira igoro yobochori bwo mwaka ugocha ase aratebetena kelia kira chikoba oskwarira na machibu nigaguchwanchana na machibu ayo wetrase obochori obonene bogocha asense muyenda se page ansapwo nabokoligelie na abantu gose aborokiwa 15 noyomo nabwo babete bagosiria obugima ase bichende karukworokiana aborokiwa bande 50 na babere na kianda nigo banye batikiretu ne chingoma abwo ase 25 na babere noyomo banyolire obobweni nabo igokwigurira kwenye gitari chinga kia bande bagendera tekonyora obobwenia ase chinya gitari au ansense muyende gazeti ya Taifa Leo buno yeroche ase TV yage mambia yabono nige karikubori na mpaka lini gose goika lirelie elio riboli nene mambia bono abwase kerukoli ya sobare tena maswali yanaendelea gose amaborio nigagan agendera tegwe sokya igoro ninkikeirerete ogotuboka kwa molero ase skuru yega yaba iseke ya utumishi ase county ya Nakuru ainaro boiga okwanira ne chipiche chirangabwo ekerokolire bichere nsabwo chionsi pigo chagocha ne chipicha chikworokia ariabet ka okorekana bwo rituko lya igoro ase skuru yega yaba iseke ya utumishi and of course ase gazeti ya The Standard mambia bono ne rombwate na ile karagota bana heart wrenching ayo boiga nigemu ekwanderete ase mubasukano liobet ko karagana ritko liegoro ase gazeti ende ya The Nairobian era niga karagota bana The Untouchables to Dynasty of Land Power and Politics abo niga karukwanira amane familia na boigo amangana bwate kaine nenibo aina arara singazeti cheto emambia ya bono na mono gazeti bwata sokoboko kwane niga gazeti ya The Standard engakidia ko gochakia ne gazeti ya Daily Nation Wanjito murigiria ntaraso se gazeti ya Daily Nation gazeti nerega yekorwa The Star nerondoche katwari gucengera igoro litkulia baswati togotebanga litkulia menstrual hygiene kuba tukebitamba byo bochanu ocha saba swati tobata baswati bali intersex na bagotebanga tibali gotiwa magega nabarabunko nyara bali banyora ndorgotebanga no mochando machito murigiria kolne bagotebanga na barbo banyara bakonyoru foigo muraibense ndoche na kwanete igoro yokurusie bango yaba Kenya bali bakonyora enibo gose akobagwa kanu chibesiri chirense yemeronge chiribu emeronge 3 na butukunyara wego somera sobagaro manchito murira kore nigingo chakabene se gazeti ya Daily Nation yagotebanande talirinde aigo manchito muriria nagotebinga nige gukwanira aborokiwe 15 no mabanyante bagusiria magimabo nabayiga aborokiwe emeronge 5 na babere emeronge 5 na ibere bakanyara bakonyora chingoma chintindi kore ntokumanyigo manchito muriria se gazeti ya Daily Nation muna omu basokano ibo muliro no chagete abuna abaroki wambali bakagire go chakyo muliro yo abo togochikogote byasobwagale nabegongote babaro manchito mulgeria omwiboli olio olinge koire kogenda korra omu basokano yigose oli koenda siskuru yakanyaraga konyora omu basokano bwebara narongo baga yokwanete gaiga no muswati kusimama mwabo mwana itoko manyigwanganere niganyote chingoma chintindi kolenda somo basokano ibo muliro kolende tatu mwabonere no ali ase ICU kiara ngo banyora tumo baskono bali na mamu mwabo kolenda su gazeti ya Daily Nation manchito mulgira nge gukwanira eme baskono yemero muna yabereke okolekana imiensi ya Kenya na boigo chiskuru bachikwanete chiri cyanyoliro mu chandojo nimbaligete aborokiwa babiri bagusiria magimabo kumanyigwa tore St Kizito Mixed School 1991 tokomanyigwanga na ba murabanya tebakogenda se skuru y'abanyaroka bakaba bagusari umwanchito murigiria tokomanyigwanga 19 banya tebagusiria magimabo ne skuru ya Endarasha Boys Secondary School asomwako 2010 naraborokiwa bakagere gusambe skuru eyo babere mbasiriti ya magimabo nabayigoto kumanyigwanga Bombolulu Girls Secondary School nerone umolero tokomanyigwanga chinguru chomolero go systema na cyanyati chikonento mu chandojo gosoma basikano ojo tukanyara togo Syria aborokiwe 25 nomo nabego tukumanyigwe school ya Sumbi Girls Boarding Primary School mwako 2012 nero emustima njanya tike gusambe school yo
aborokiwa bakanyara bagusira batano na batatu keto kwanero manchito mulgeria estima no muchando bw'ikinguru cy'omuliro gose estima ekyo cyanyarite chikorento muchanda chidom mono no kunyara aborokiwa bagusiria magimabo tokumanyigwa boige school ya Nyeri High School asomwa ko 1999 aborokiwa banemba sirete magimabo na boigo Step Joy Boys iyo gotoka Kiambu mwaka 2015 naraborokiwa narokagire gusambe school eyo babiri bagasiria magimabo Kianguli Secondary School iyo gotoka Imea Machakos Ishmael mwaka 2001 aborokiwa babiri mbanyarite bakagusambe dormitory gose school yo nyumba yo buraro ya aborokiwa bo na kumanyigwa nganando chino romo baro monene aborokiwa 67 bagasiria amagimabo manchito mulgiria Moi Girls High School iyo gotoka Imea Nairobi tokumanyigwa naro aborokiwa mbakagire gusamba school yo buraro gose nyumba yo buraro manchito mulgiria aborokiwa 10 bagasiria amagimabo boigo Upper Hill Secondary School mwaka 2008 tokumanyigwa ngabo umorokiwa nabetika gusambe school yo maka bakagusira mu bwaye Hillside Academy ndarasha eyo lenge 2024 manjito mulgeria wikira boniga tibara manyanga ninkirire to mubasukano yubo moliro wikira nasi domu ichichaba aborokiwa bogose enyomba yo buraro wikira boniga mbaramanya kuri ntu asireti aborokiwa emerongevere noyomo oyino mubaro babegito manjito mulgeria kuri ndase gazeti yebichairoro no moiboli no mwana yoyo kunga gitegenta ko mweresera gusako motebia nebinto biriaroche ekero edomu yali ko yo mwanchito mulgira kuri ngo irasobwa gala gazeti ya Today Nation page ya kabere page ya gatatu page ya kane page ya gatano nemo kusaka tano nomo nige gukwanira bune skuru yabetege koya ndaite gwetera kego ntigero yo minto Ishmael korende ndara kwanira omugano yo mwanchito mulgira tigana chie page ya gatano tokumanyigwa gosebune skuru ya chagete tokumanyigwa nga skuru ya utumishi girls eyubone yasireti abana 15 no gwetera somo basikono bomo rero litko ya moisonde botko igoro machito mulgiria tingo tokumanyigwa nga nigere class akergia C1 tokumanyigwa nga nigo yarenge National Boarding School mgaiga mesi ya Kenya nigo toka sinseme cha Gilgil me county ya Nakuru kore tokumanyigwa nga litkerio mwanchito mulgeria nigo yachagete tokomanyigwa gaiga nigo yachagete nse yoboraibwaye o mwalimu omanere kurukanga Mr. Eddie Wadimbugwa ojo olenge former patron ya Utumishi Boys Academy kolende agachaga gagwo mwanchito mulgeria mbaligete performance ya borokiwa bona babiri bagokora matemu abo bune skuru eyo yabereke okore tokomanyigwa aborokiwa balinga se skuru eyo na aborokiwa ba grade 10 form 3 na baigo form 4 tokomanyigwa nganigo yabete founder gose yachagetugwa na Mr. Edward Mbugwa oyu nagotebirio lenge omwalimu we skuru gose patron ya Utumishi Boys Academy na bega tokomanyigwa nga ego ikiraboni go mwanchito mulgiria obunengi mbogende to koru tindetiko kwanira mono ugoriye skuru eyo ko tokomanyigwa at least asomwa ko letete Ishmael aborokiwa 6 ose batano nomo banyalte chigrade cha A- na bego 22 bakanyora B+, 54 bakanyora B plain manchito mulgiria tetu kwanira mono mugano yo unesikuri ya chagete kolende ya ndara kwanira ikuri igoro tokumanyigwa gweterase omwaziri w'Chisem Julius Ogamba niganya tukugekira nagagu akaba kago kwanira igati yali mwanchito mulgiria chiskuru bono chigani iri kwenekia buna kubeka cheremi kakati yo kwenekia buna kero mubasukana buno yo beirasi chiskuru kunyara bale bakonyora chinchira borokiwabu bakonyara babwe konya gusegotama eriyo mba usikana no muliro yo kore no mwanchito mulgeria aiga asigazeti ya The Daily Nation tokumanyigwa ngomuliro yo nigo chagete chinsa tokotebwa nga sasta ya butuko tokusasta ya butuko nalyo chagete na chitaika 10:45 12:45 am konyora nga bantu bange mbararara lakini gento kumanyigwa Ishmael gaiga abaibori mbanyate bagwikoro baisa 10 kolinde bitani go byasiekiri magite baganchirano baganchiru banyari bagoswasi skuru lakini gento kumanyigwa ikiraboni go bunengi ko korubole amabutana betika go tokoro tokotebanga ni paraffin taya
na wikira boni go mwanchito morigere ubunengi kerabogo koruba manyenga ninki amabuta yo ari gukora sedomitori na gotebiria boro kiwa batano nomo banyarete bakoringorigwa abakageire ngana banyarete bagusambe mattress ase kipu ekemo keto kwanere kipu mwanchito morigere no maite no nyama mba mwago space nere gatigagu asogweta igonga space ya mabanyarete bagusamba eyanyatige kwiriro morero yo ukaba ko gwikirana sisemo kurende sauri mugano yora se gazeti ya The Standard tuyo mitoshimedera rasanga ase gazeti ya The Standard nero emambia yabono ainaro agukwanirwa se obwagare iguro ya yabetka gokorekana na kwenekiwa ase esukuru elia baiseke ya Utumishi Academy county ne ya Nakuru abo ase gwikira boniga aborokiwa 15 noyo moni gobaine kigusiria obugima bwabo chingaki abande batigeretu ne chingoma akorende baigolero kurwase nyagitari nabo iga abande bagenderete konyora obobwenia ainara gukwanirwe kerukuriria ebicha ere isikoga abo nabo korora omwiboli oyibo igole omusubati ekerokora obwatatu bosio bwaye na bwate ehandika chifwa soko boko kwae nabo igo amaliganaro ari amange no kolera nabo iga sense moyende nigo korana se ebichanire gabu yorogeti abantu babugoletie omubere oyoboigo omumekire bakoyo sokya nabo iga ini miberelia yabete geko nekigosike kurusugwa ase inyombeli yoboraro yabana abaiseke abore abo bisa bekyombe keria gya DCI Directorate of Criminal Investigation ase EPG isiko korenda ase EPG ya kabere gocha bono no mangana yega agukwanirwa ase obwagare ase lia kabere ya gatatu no nyena ase EPG goika EPG ya kanane EPG ya gatano ase ya kabere gotebana why you should brace for more school fires under state's watch inkia kogera ebiga bigocha kwandira kwene kigwa mono historia nyenge asubwango mono nigo tukwerana paka omwaka bwelfuyemo ni chimia kianda abono tukwerana baka abwo enga aso mwaka bwelfuyemo ni chimia kianda enga ki eskuru entangani ya enegetie ege korokinga bonekega kyotongyo weskuru gose eskuru kubato molero nigo yarenge omwaka bwelfuyemo chimia kianda na isano na isatu ase skuru ya Maseno ikuru kuna Maseno school abo ase aborokiwa babet bagasoka kurwase ebirasi byabo nabo igo gukwankoyo kwanegetwe asumwa koyo bwelfwe ya mochimia kianda na isano na isatu age korokene ni bya korakanta asumwa ko bwelfwe ya mochimia kianda 30 na isano nemo ase skuru ya Alliance High School abo engaki aborokiwa bare gokora okorobekana ase engencho obotenere bweskuru igose administration engaki baketie esukari ase chai esukari ase chai eturungi ose chai amabere echai boronge na ere gukwaneruga 4 teaspoons to 1 echai nigo yari kubikwa bichiko bibere lakini bono esukari egakeigwa esukure kalera na yaya Tiakebekemo. Mete sukari ngogerera omonto orara. Ishmairi sukunyurero totebe turungi. Gusero ngori kobegete sukari nyingi. Okonyora nga chitoro chia kubwatire. Wachakire gusundoka. Wachakire gusundoka. Iko bono ekino kikiagareta ase omwaka bwelfuyemo chimia kianda 30 na isano nemo aborokyo be skuru ya Alliance High School bagakora kurobekana nanga kiendio inenga kiyo gukwankwe kwarenge gose mangana bwatikaine na no nyino gutibere chingo mankware omwaka bwelfuyemo chimia kianda 50 ne bere 9 there was a wave of school unrest abwo ase aborokiwa 50 nebere ase ensemo ya Central Western na boigorongurwa Nyanza babete affected gocha bono toswe paka so mwaka bwelfuyemo chimia kianda 90 no yobo aiga bono nigo tokonyora nainde eskuru ende abwo ase skuru ya St Kizito abo ase abana babete bagusiria obugima naboigo enibo gose bintu bikaba bigosarigwa ase skuru ya St Kizito Mixed School omwaka bwelfuyemo chimia kianda 90 no yomo engaki enyumbelia yoboraro yabete kegosambwa gosike gotongiwa nabo gose kubwata omorero naboigo ekairera aborokiwa 10 na kianda bagasiria obugima bwabo
na ase kera twaru mwaka 1991 wikaso mwaka bwelfu ya mochimia kianda merongo kianda ne 5 ne 3 abwo ase abana chinyaruka na bwiga borokiwa merongo 25 no yo mo 26 na barabwo basiriti obugima wetera asugwatika kumuriro ase esukuru elia ya ase esukuru ya Bombo Lulu Girls Secondary School na boiga so mwaka 1999 boigo ase skuru ya Nyeri High School bane na barabwo basiretie obogima ase omwaka oyo togera so bwango mwaka bwechilifu ibere no yomo abana abamurabe skuru ya Kianguli Secondary School aborokiwa emerongo 5 no mara 5 na 3 68 na barabwo nigo basireti obogima kubwatikana ne sukuru gose nyomberia yobraro nero kubwata omuliro aso mwaka bwechilifu ibere na isano na isato eyene skuru ya Upper Hill Secondary School nero nigo omworokiwa oyomo asireti obogima gweterase enyomberi yobraro kubwata omuliro abwo asebono gwikira omwaka yegotebekana na tiskuru chimya isato between umutinyo gatano na rimo gwika umutienyi ugatano na kabere nigo chiskuru ange chimya isato chiabeti kubwatanirwa gose chikubwatanirwa nebikoro binga buna ebiga tugo cyabakaso mwaka bwechile fubere na 15 eskuru ya Steve Joy Boys Secondary School UR Private School skuru yo manyene ase ensemo ya Kiambu abana abamura babere nabo iga borokiwa na barabo babete bagusiria obugima abandi 10 bagatigura ne chingoma au kubwatikana nomoro no gwatika kumuro yo inegati yabiri biko ene kiwa gose bikori byabiri biko ene kiwa goikira boniga ase historia elia ya bwango ase page ya gatatu ne ya kanene ya gatano bono ni kari ukwanira igoro yeskuru yiga ya utumishi abwase aborkiwa batano no yo mona boigo abana bakari kwerera asense moyende ase balia bero chiretena nkikia betike gokorekana kenekerikeria ditwate abana abono wikechikobetereliana abana abachiokolerwa egento gekoro kwa counseling kwikaba kwa counseling so trauma bintu biri baro gocha so that batch komenya of course na baramenya na baramenya ne chibiche cyo kirase obongo bwabo ase myaka yonsi kolende counseling neganire kiagari bintu byo konyoranga nigo bikona kwa obuwa bagite use trauma ekero natike to muiborio yomo Ishmael tkurigoro negwetika gotebanga omwana oye achete gokonyo yomo konye obeire ngani gabuneka lakini nanda kero mwana yachikoranga omuriro uri uchakire ko yetuki metemba tugete tuki umwana uri akabaskyad agatama obwo na biriko ro mwana mino yani akoiba koera nabo gutwara ubwo bana nigento baganire barakwaniro psychologically asa aborokiwa chimya isano na isatu na batano na batatu aborokiwa merongo 5 na 2 na kianda nigo batigiritwe ne chingoma abwo ase merongo 5 na 2 no yomo babeire bakonyora bubweni nabo igo bakuigurira kurunya gitari abwo ase abande na barabu bari nyagitari bagendera 5 na 2 abande bagendera kwenyorera ububweni asinya gitari ao recurring form Dome fire reveals years of safety failures. Na we got same script ignored school safety. No manye tena ebikore byonsi pia kero bya biri kwa neki wa semya kiyiga yonsi. Kero mwaka usikirenga ki ekero kiri umuriro ugwatika gose ekekoro kingabone kigo cha kiane kigomo ligerelia. No manye tena task force nerego cha yarosiwa. Igobone bintu byonsi bitwa kwanire kuri uwo mwaka 1991 up to now. Yani bunege ntikiyakore kanaiga a task force gose committee nerego chiaro sigwa yaigwemiremo yokoligereria inki number 1 inki kierire to muliro number 2 inki kigane irigo korekana irigo kieni bikoro ebiga byo watika kumuliro ase tiskuru imeyense libo lirine nandiri na ine wetera si report chiri chiabere chikubwatu kwa asemia ke on school 1991 paka bone gatore 2026 oroboti ndororo no nyino oromo rwekira niwe rwarure ase task force yeyiga asengencho aso mwako 2008 egotebekani Emmanuel nire asogete gaiga ni Emmanuel eyege kurukwana kurukwana the safety standards manual for schools in Kenya yasogete omwaka Emmanuel yo mwaka we chilfu ibere na isano na isato ni Emmanuel yegana ki nkiye gukwanira number 1
igwa biria biganiri gokorekana ase gentike tangani nige kworokiana every single dormitory must feature at least 2 wide doors kera enyumba yobraro nigiganiri twari mirangu ebere emenene naende eigogete lyoka tali na esiekire at least 2 wide doors located at opposite ends yani konyo murangu oyo mokore gochiase ensemo yago yokolio nando murangu onde no uri kurwa ensemo yende yokobe asensemo yende gotebana crucially these doors must be open outwards tali murangu ko iguru gochaime goche nyumba ime no murangu ganiri ko gochisiko ende kare ntukia beire nigo bago tuma basoka gochisiko egi akabere lakini asikirikia berege kwana kigwana asinyumba chinyinge che boarding school nige korokena the doors are frequently closed chinyumba chinge chubararo nige korokena chinyumba echo nigo konyora chisiekire botambe nande bisieli nigo byagachire opposite nigo bikwigurgo chime bikwigurgo chisiko no chaimo maite nyumba mwago yebono go chaime no nye nyumba mwago maybe ntebe gusiali okonyora abange nigo tukuigura kuchime yebono lakini kero gocha rentals umete chibota machika chirecho ngochisiko asora igoro gochime nyo komyete 2 bedroom 1 bedroom onyore nyomberi ende kero wataka murango kalikayo kuigura kuchime lakini gochisiko ndo chingana byo konya bana bange kasense moyende nigo boige manual yega na are kar korokiana the manual indicates that the windows must never have permanent metallic grills or welded reinforcement bars nkonyorore na nigo chidomu ichi nyumba chubararo wose nchiganeri gutwara chidirisha nigo twatera metallic grills omaite chine ne chuma ine chuma boronge bwana grills singasene ebyo chuma boli bobekire gas chidirisa bwana na baba chidirisha bune chiga omaite chibirore tikorora okonyora na naga box ya keiga ekerole aga box ya keiga ekerole bono skuru tiganeri gutwara grills chiri because igali omaite na kongu yari kobana ne dirisha ejeiga yechibao elio mete uno goje tuamana pop ego yara atagukire gwasokira lakini elie chuma nigo egoche yaba akongu mono now we got they are legally required to open from the inside so they can serve an active secondary emergency escape route na chirecho niko chigani rikorosi gwabune kwendelia yege sieli na chigani kuweka guchi siko however driven by fears asasemo yende as per the law korengana neri chiko libaga kurege tanda kemo guchia ekende nigo libage liligani rikoba emita eyemo chinuguta ibire 1.2 meters kurege tanda kemo guchia sekende na somete ntuasomete skuru boarding chonsi na buno moiboli ngoche muri mwagarire parents day rine mwarangeri wa mwachi kokora okorata kulina kiskuru agendera tagocha ine na ki ebitanda obuwale bwegetanda kamugochi asekende ase nyombe elyo boraro na kire ase skuru na alenge nyorete byalenge ange sana actually tali ange nigo bibwate niga kogenda alafu niko kali aga street getaka nyerere mugwete kogenda lakini bono Gartet ko ngaineli eskuru somete actually Nyaburu girls ebitanda byabwate space no taka kominyoka chidirisa chaito na babegeteri chiko ndundu abwate grills edirisa moga igo kwigora ne yende gaiga iko aguna ibagaine abakware kunyara kogwita akibone kero kwenda chiskuru chindete kwa sukiro chiskuru jende ena alenge nkware kunyara kuminyoka ifitande byalenge line kogenda ando matenechi double decker na nimbiri bye chuma kogenda moko migerano yo kagweta iga weka bwe bachaiga nano chibono muchanda soko bakero konyoranga chidom chire fixed okonyoranga ni mugwate box chisanduki chiri chaino okonyana naro kubeka njira naro begitinyaro lakini at least ntunda wate space yaro kubeka igento kirete nande abantu abange nonye no komia kolikere kengere kyabugire sikero moko bnyoke birasinde agwa soko kwanira mwana each box ichikere gotebana the space should be kept completely free of boxes box nchigane irikoba aroro chiloka laundry baskets triple decker beds are strictly outlawed triple double decker asinchimbiribye mara gatatu bigane irikoba as skuru nechi box echi gwata yabagocha
lakini rendo maeta aboroki wa barabwo se no manyete lakini aboroki wali squeeze na bangaini bali na bakonyora nga abigitanda bed abigitaga bumitanta bangi gintu bakobwa no korasti koria bakonyora nga ya nga kitoko teba bono ogoteba ngo mwanchito mugiria tinda giti box yane keroro mwanafunzi giti box yane ichafuki osebo se kwabekya lige nangorra bande bakubeka usabande batumia aga box toro chingole tora mabere school gose chi box igali ngonyora chire chitukutiri kwalenda kwabekera igoro box ya utekorasti igabona aine gatia machikalia agukwanirwa igabwo asikorene gazeti ya bona mambieni gekale kwerana kolengana ni report ya chionsi pine chi recommendation chi propose chionsi pichi abiri chikorwewa nigo chiskuru chinyinge chia tigere chigokora mamincha nalia aganirie gokorekana ainaro arabwo ase engazeti igokore epeje ya entangani ya kabri ya gatatu ya kanene ya gatano asa yabwatikerere nechi school ekero shimerwa kwaniri igoro ya safety measures rero mugeni utongo chari gatukwanire kolende omwanjito morigeria aiganigo bagoteba nga ninki chiskuru chigokora boigo ekero konyoranga omubasikono bw'omuliro nororo aigango kwanira bali lichikoria beteri gwetiwa mwaka 2015 2019 kero pwanyotenga incidents gose cases bine chiga chiabeire chiko enekiwa imense tokomanyigwa nga chiskuru emerongene na ibere nchiabete chiko ringoliwa nabigo kolerwa bunengi asti county sano echiabwato muchando bwe kobwatiri chikeria onyoranga chidomu ichire chinka saboroki baganiriko babuna bone skure ya utumishi tokomanyigwa ngendomu yabo igo yaganiriko bogoli abanemia kole nigo yabogolitia bana chimibere kole no mwanjito muri bagatebanga chiskuru echo isano ne ego chichia chikorwa chi county sano chiskuru 42 nigo chiabwato muchando bwe chidom chiabo konyoranga nigo chiri chinga chibwate space yenke county ya Siaya, Machakos, Uasin Gishu, Kajiado na bego Kisumu toma komanyigwa nga nchiabwate nchira cyari konyara chigwetanga nemebasukano y'umuriro tugatebwa mwanchito mulgedi agayige ntubaganiri gukora no kubeka ebitamba biri bikonyara biko bakonya wetanga no muliro fire extinguishers evacuation maps mwanchito mulgedi naboigo ebingere biri bigotebya abanafunzi nga omubasikono bw'omuliro beire ntubwate ebingere yambiroke ebingere oyo mito ishmaeli kiagera ekingere nkero rogye skuru nonye nesese maitenga kero kyabugaiga skuru eri ndagire ikire nekingere nkero romwanjito mugiye kumanyanga ni ke emergency omubasikono beire samwe yagusasigete nabokonyara ko wekonya aigo mwanjito mugiye ngo kwanira bali goro yebinte biganiriko tokasti skuru na nagotebiri fire extinguishers fire blankets echoyo mintao cho kwera litukuri alero naboigo fire alarms chokole ntokumanywa ngaiga chichi skuru tichikweti ko bwatiri chikelyo bakaba bakombya ebagotanga gachichi skuru bakikaba chikombya na gento keirire chiskuru chinyo konyera ko endaroro konyera nga fire extinguisher nigo chire kitchen tichi ya sebrasime tichi ya dormitory kolende mwanchito muligira bono nigo bagatebanga eserikali echikobeka emmero berieyo nabege mikakati yo kwenekia muna skuru nchiyo chigotwara buno yo mito Ishmaeli agotebiri chi grills skuru nchiyo chikobogoli aboro kiasi dormitory go sechi nyomba chicho boraro chitaisa ino chibwate space yenke nabo igo bayine kibune space nero rekera bana bakumye kwego machito muligira aigango bagokwanira igoro yo kombia usogota chiko kwa boro kiasi skuru nabaigo abantu bali baganira kurinda amagima yaboroki wabakore no machito muligira nigati yali twasangire nabakonyera go kwerera chibichoro abayibo no balega igo machito muligira bange babo nigo bagosinyo gotanga amarigabo namayanda nabegemebereri bune kubogoli gwa chibiche kino chire nabakonyera ko gwesomera asobwagale ndo chibakaboroki wambale asiskuru abarayiba itubuna bachite ko kwana nabayiboli yabo nabaigo kuba engora no chiriga gwa machito muligira bokwerolera Korinde inkagite Ishmael tokwenda sumu timoko tomaikwira ntogende nimegani ndo mwachito muligira Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mrena nabali b'Chinguru
Erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Muligari bwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikense yemo yabutuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete mirundo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa ebagoteba yogoseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kiao segetegien Soko TV bonigo yaikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kunga amegerio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko omocha Eye ne Soko TV oboroso bumugusi Karibu nendo mwanchumo ligere emambia bona itondera kwemanya mange arase chingazeti cheto emambia ya bona ngazeti ya The Standard asoko kolera ase ngazeti igaso bwango mono nigego kwanera asamangana bwati kaine no burere bori bwa Ebola ase page ya gatano na rimo aina arago kwanerwa abo ase karata opposition to Trump Ruto Ebola dead gose deal gross okwamereria nigo gwacha kirikoba okonene
igoro yo murobiri yo iga gwoko yo umurobiri ubwoko bwatira negati yense ya Kenya nense ya United States of America abwa sense ya United States of America egani tie koleta balia bera chikutokana na nigo bambukiri uburero wegabwa Ebola gosiba bwa TV manyererio barete ba chikugachona kubekwa imeyense ya Kenya kurinde ase enyumba very special gosenye gitari very special abwa asbara chikogenderera konyora obobwenia wetara sinye gitari elia bago cha kubekwa korangana na serikali ense ya Kenya nigo batebire na no muroberio komo chikorokana orumye na boigo kereke mugie keranire gose asukwe yarigania bwe yariganirie ase gose buna ebwenderete kurenda sensemia yende aba Kenya amuna bari barabamereria ba serikali abarai ao nigo bagenderete koma mincha nengana eyeiga asensemo yende Ruto I will accept outcome of 2027 elections nigo muchigwanjirana amatokeo na machibu yobo choribu mwaka bwechile fubera 2025 na kabire ainaro agukwanirwa sepeji ya 10 nigo arwete nkwani yuri tukuligoro ngaki yomoyegoli bwa masabo kwa kanita se nyumba yobra iwense asumucho yega o Nairobi ngaki arigukwanira igoro yaba chori obwa satebetena mwananchi nero kwamwa wetera sekura igo hamachibu alia arachie gocha nigo aguchia wanchirana na bega sense muyende atebetera nyasaye nere ogochora omorai ugwatananekana ukongusana nigo kwandra tukwane kiwase kiama kia ODM page ya 10 escalating functional rivalries cast a shadow over ODM's future aigabona lige karugo kwanirana ine ama tuko yankyo ye kiama kia ODM na kiara chikoba sengencho gwekirabona iga nigo yatananekane mara kabere ntubwata nseme kuragwa no muraiwe kiamikyo no bega nseme yende ensemerio mo Senator Sifuna abo ekine kiama kiabere goika emyaka emerongo ebere nenga ki nyagosia Raila Odinga ringe moyo aya igata ringe kwene kiwa korene mbono acha kire kwene kiwa bari bakwanire gaiga nabantu be familia Ruth Odinga Oburu Oginga Ruth Odinga na boigo Winnie Odinga abana bo bago kwanerwa enga sengencho nabwo vale nyumba ime ainaro arasinga zeti yega asepeje 12 asuguchego kora Lusaka wino mugavera we county ya Bungoma nigakarikwera libaga ndire aro dio koreta amaunchiryo ime yense nabuge kwene kia magendera gwetera ase chiserikali chegenka iyo nenkwana yaye gwetera gusenga ki arego sanga nabaliki bamangana amaya masatebire na libaga ndiroro lyo koreta amaunchiryo kwene kia magendero nabo igo bokorelyo bya uchia so mwana inchi nabo gwikyo bokorelya ngino mwana inchi gwetera ase ensemo area ya devolution abuna ase chipeji echo isatenga zeti ya The Standard. Ishmaeli togo chase gazeti ya The Nation page 12 tige ukwanere igoro ya The Katibu Institute negaiga yachete ase kigambero keigoro haiganirwa bagotebanganirwa batagitagiti Ebola bagotebangai quarantine nechikubekwa aigasomucho Kenya manjito Mulgeria bono nigo bagotebanga tibatagiti mangana yabeka korekana asibagotebanga nigaba abantu kurwa chinsemo chi America torocheka ense ya Uganda manchito Mulgeria njabetike gusieke mebaga yaje nenseria ya DRC Congo njabetike gusieke mebaga ekiagera boroire bori kurwa sense ya Congo bokorokwanga Ebola tokoburuka Ebola nigo bwanyarte bogo itabantabange nabigabantabange nigo banyarte bakwambukisura ebinyinye bibyo boroire bo manchito Mulgeria Kato ensi ya Uganda n'abantu bandi banyati bakonyora uburoiro bwo nigo bono yasiegete emibaga yaje kurende ensi ya Kenya manchito Mulgeria aige institute ye korkwanga katiba nigo yachita siki gambira sibagotebanga nigo bono ensi ya Kenya etagete korenta baroire ba America bachikonyora ubugwene bwabo asensi ya Kenya kuro manchito Mulgeria kato kwanero mugano yo aiga entubwate Mary Mudoni oyore principal secretary en semeria ya public health manjito Mulgeria aiganiga gotebanga experts barure kurwa senseria ya America abashikonyara bakobwato kobo konyi na ndoburwalia gochia asaba Kenya bali baranyali bagotoka noburero bwebola akini rende manjito Mulgeria wikira boniga nigo agati yabanyagitari nabayiga abantu bali batenete semo yo bacheni besokire na gotebanga wikira boniga kesi nkeyo gyatokire kyo monto ndiwensi watu buroiro bwo nerie ngamba begitomo kikwenekia
onde tayo gochikotoka no buroiro bwo kurwase boda gusaba abantu bari bakunyara bakuruchinse Chesko igonga nigo bakanire boigona roche Ishmael abamenyi bechinsemo chiriandarge ndarachirora litskuri igoro mbakane tenga ntutu tutagiti quarantine asinsemo chito bagotebanga intuni ntutu motagite molentero buroire bwa Ebola twaroche buna buroire bwa corona bwa beto bagosoimiyense abantu abange mbasirite magimabo abantu bande bakanyara bakwambukiswe ebinyinyi ebyo oikira boniga ntorocha abantu bande mbabete twesindani iria kurende tokumanywa nga injection ya Ebola wikira boniga teratoka lakini kero yakobwatire kero yabwatire omuntu gokonyora nga okwambukise kuri bwangu uchaso omuntu nde igo ngabaro bakanire Katiba Institute bataikorora igwarantine eyo nabigonga n'enchira yemo ya serikali kubwatana n'enseri ya America kurwa kolenta baroire babo bachikurwali gwa imensi ya Kenya mwajito muligiria nabagwesomera asobwagale gazeti ya The Daily Nation page 12 olemna aba negitali abo tokubarakanga Kenya Medical Practitioners bakanire mbatagiti obukonyobu kwensi ya America ekiagerensi ya America ningitaitere tabaroire bwabo imensi ya Kenya banyari bakurwalirwa mwajito muligereka to kwanira omugano oyo boigo aigango kwanira bale igoriye ekiombeke kya NTSA uragia chenchirie dirichiko bagatebanga abana boda boda bono nigo barabe bagodina barubu mbali guchikunyara bakobaira asense media yeke gambera kero anyori namamocho abatebanga babekire mikakati nemero birinde okwenekya buna gocha bale kwenekya safety gose obolindi obya ase abana inchi kolenda boigo mwana inchi omwanchi tomolgire igango kwanira bali igoro yomoswati okorokwanga Njoki Ndungu gaiga nigo bali na omuwimerere pwe county ya Nairobi Esther Passaris bagotebanga serikali yensi ya Kenya wetero muraibense omuwaziri bwe amangana ichise Chesko Salam David nigo bagitemero byo kwenekya buna na chiko chorwa achikoenda ashinsemo chiria chia ICC International Criminal Court aiga bagotebanga emero billions babigete no kwenekya buna na chiko choro no muwakiri ase ikigambira kimwanchito muligira nana bakunyara ko gwesomera mugano yo ase obwagale koleni tukolera omwanchito muligira okoranga chistori gosemigano yarengase chigazeti chiri tukolya lero nigo bali gukwanira igoro yo mubasikono olyo lengase skuru ya utumishi urwasensemo ya Ishmael tungwatia yendamente yondo chenga igondigere tukoenda chikatun ase semu ya gazeti ya nenaro ainaro ale ororenga kiria tianko igolere asensemerie katuni gusoma Rwanda one emambia ya bono uyura se epejeria ya 14 buna oligeretie ase TV yago emambia ya bono buna okubekwa igabwa ase gazeti eyega ya The Standard yo mu Rwanda urabuna oyoligerete ase TV yago gabwo niko abo niko tolegeti na asegeti ekeiga ensemo ya magegapi niko toroche egoli alafu katikati ntubwate egentokera abuga chole buna nenkoraiga lakini kirikire Ebola alafu elieta lire nsabwo buna olirigeretia abo niko lirikire quarantine alafu bosio bwegoli gabwo niko toroche umuraibwense Dr. William Samuel Ruto nere ocholire gabwo yani representance ya Kenya na bosio umuraibwense buna oligeretie niko toroche igabwo nuko gorokole gabwo lakini ebendera ne yense ya Marekani igo niko tukokwanira igoro yensemo elia gosuborero bwa Ebola gose quarantine facility area isolation eganirie correct no kwachwa ime yense yeito ya Kenya nekero koliereria igo imiretina oyo no mupira ari gosuti already egorie yo okorana ya nyonsi bwe nigo ere egolie igo sumupira nigo lime bwe nigo lime bwe goli n'umupira oyo nigo bogoretie uburwaire bwa Ebola nsabu quarantine ere igabo interpretation yago is say your guess is as good as mine buna kwarire gabo emambia yabono inereka tuniane asedia lero Panjito mulgedia Ishmael ya kwanira igoro ya quarantine haigana boigonero na ba kwanira tumaitinga facility yunigegana irikobekwa se county ya Laikipia lakini Ishmael naruche abamenyi bechense mu cyala Laikipia batebetenga tali baroboka babwate county tali baroboka babwata se quarantine iranyarige kubekwa bagatebe county ya Nairobi nero
chikaunti chinde nchiroro watebetenga mbata gitibirwa irobo mbata itinande ko igumanga nayo kurende katuganyito mwanchito mulgeria kora bune kigambero kera nyarege kona chaigoro yabarwira bugo chemense ya Kenya usukonyora obogwenya kubeke facility eyo aigase gazeti yane nige korokya endege na bimogetia abantu gagwegento babekiro mwanjito mulgeria ne red carpet getamba kiri kibariri no yokibwate gagu tidait koma tebieri etarakini no moroche gagwo mwanjito mulgeria no roche endege eyo abantu ebogoleti bagote bangana barwaire kurwa senseri ya America bali babwatu burire bwe Ebola nigo bakoruswa aroro balentu miense ya Kenya na igegetamba ikirabo kibariri mwanjito mulgeria no bagweta aigando chine gari ambulance lakini ane facility area ebekirega gwo mwanchito mulgeria bagoteba Ebola quarantines welcome na otebinge facility yo chikobe kwa county ya Laikipia aiga no bitanda biribyo ko babugori abaroire bari biro mwanchito mulgeria igoro gari shane rikire na nabokonyara ko gwesomera sobwe gari lakinirene igento bagukwanira nabaroire baria abagoteba ngani go abaroire barachikuruswa kurwa city ya America barwatu buroire obwo banyari bakurwa rwo imense ya Kenya no nyatebere ni bwate experts kaitenga gaseti ya no mwanchito mulgeria na mangarengo kule twaya sangire twaya chutire utamengo gatebinga nabo kwenyore gaseti eribwanchite eribunyari ko gwesomera asobwagare Mbara aso kusanga kutwa sangira ase ensemo yegaye chingazeti no wikira buno tokorekero mwerio ase mambia bono enyorere copy yago asingazeti chichionsi twabere toko soma na ko ligereria ase bono nigotoko so aso mutimo komo kego sigosio merichiruka na nyuma yego semerichiruka ntwirane na boiga astra chiko kwanera mange na yabwat kaine na yega abirga kwene kiwa korwo mwaka welfo ya muchimia kia nemerongo kianda no yo mugwikira rero igana inde aborkiwa 15 yo murabaro basiririe obugima gwetera ase ukwatika gusoko tuboka kwomorero ase esukuru eria ya utumishi igeria lero nigo turachokwanira anyabwatikaine ne chiskuru nabo igo emerero wateka ase chiskuru tiango turasime chiduka Ismail turasime chiduka ombolerie omogeni olero osebe inga ninkiye kugira kagite amachika ya tarabwatu wa chiskuru ninde shwanga orachira chiskuru chiri chibwate omuchando buno yo igakonyoranga eskuru yabwatira niguno mu basukana bwomolero usoko nyora nande ngo swara chiskuru chiri okwana n'abana fonsi buna bagani ribetangana emereriyo genterero ndaite kora igwanga ninki yakogera chiskuru chinyinga ndake chitarabwatiri chikorire okay ayonsi magega gose nyuma yo mutimo ko moke mambia yabono Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasiro yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia wokwa se okubonchulia bono na bokuri baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri kibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788 666662 n'abari b'ikindi erikwe manya kurutana nyinshi Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Undigi, Diana Ndemu, Ishmael
Force kiamesa ya mang'ana maya. Muligari bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sike urapulete mirundo kunyagusibira ngori nari screen ni chingero chikoleta mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokumerana na nche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ebagoteba yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Soko TV boni go yakirenga kikoreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokorwa ayamkira rituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayebune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Bona onge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwekiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Umaga guseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amona abanyangongo asina kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange naboigo bwatira Soko TV koigeka chingenjo chyomugusi Soko TV oboroso
bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Nendo mwanchumo ligerelie mambia ya bono chide kanisa no naisa tugire chinsa ibere chia bono mambia Ensoko TV oboroso bw'omugusi enga kingo kwariga na asense meyega astra chikolige na gukwanira na boyo kumurekera ayabwatikaine no mubaso kano gose gwetanga kurwase omubaso kano bw'omuliro imense no mona asense media yechisemene chiskuru cheto imense tsanga so bwamugwetrase omutanda gwekera Facebook Ensoko TV na boyo YouTube Ensoko TV na mawasiliana se ujumbe yago enyenge boyo no chigotwara libaga yogotuma ujumbe yago na bwigo gwake siminigere noti isano na ibere isano na ibere isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu omwerio elio engaki tuguchaka kusanga subwamo emambia ya bono tini chebweka mi studio korende ninde no mogeni na bwigo uyoguchia uyituguchi kusanga monere na bwigo kwerera subwagale ya abereka gokorekana ayaganiri gokorekana na bwigo irwitanga kurwase ogwatika kwemibasokana ngabune yega yomulero nki tukaniri gokora nainde asense mwene nto chikuligire na kumurekera sobagare na ine no nyene nchira ubwaga chi nyonene chi dom nebintu biria gusinyomba chiri cyobararo ebitanda na kibibekire ine amachiko namarago aliaga nirwekeranirwa mirobire yega yonsi yekeranirwe asenchira erendo nge goseri chiko lyabwatiwe tsanga sobwamo karibu sana asensemo eyega ngaki kwariganya omugeni elio agokwane mambia ya bono karibu sana kwani yango mwanchomo ligerelia emambia ye aya abaligerelia ba Ensoko TV na bakwani bwakire bia asamali tangoro coronad osebe labda umuiburwa ngayurwe tugocha bunenchira mo yokubeka oboroso asenkwana itemambia bono aya njeseitere asakuru kuna mawawa kurunyamira county lakini no manyata yana ro no korere miro nase obakoreri bwaga subwango mono labda polio gwekerani na boyo gokora so muchuyo iga no nyinase enseki ujumla nchase gasi ya nengo kora ni ya mangana emergency ngora se minda bantu igoro ya safety yaito sina sega sino sina sisi nyomba na anda nge na mangana emergency usina kero monta umire na kitoko mobwe na kitoko makonya taraika nyaketali no na mangana yemerons yeah karibu sana mwanchumo ligeli bono ayuna atuchikumurekere mambia ya bono Ronald ase obwango mono nukurachaga kwanza kuraligerelia igoro yeke gyakorekanite aseri tukolia igoro na inde tarikerekyo starikerekige ntigetangani labda turaragenda ase historia ase obwango mono asida ikanyona nibereiga ebikore byara bire bikoenekigwa enga kitugo chaka no nyankuru ase amatuko amagega enga asike korgia korekanite ikwikira bone iga nkiriki arenge omwaka w'echilifu ibere mwaka w'echilifu ibere no yomo urengo mutinyo gatata se school elia Kayangule Secondary School county ya Machakos abwase aborokiwa 50 no mara batano na babere abana abamurusa aborokiwa bamura babete bagosiria obugima bwabo gweterase mu basukana onga buno yega bwepa tariwe para kolende bw'omuliro asense moyende omwaka 1997 bwigongia akorekanete ase school elia ya Bombolulu Girls Secondary School county ya Kwale abwase aborokiwa abaiseke usinyaruka 25 no yomona barabwo basiretie obugima bwabo kubwatikana no gwatika okuiga kw'omuliro ase ensemu yendo mwaka 1991 of course na arwe katoligera linaro aborokiwa 19 gose abantu 19 bagasiria obugima ase school elia St Kizito Secondary School County ne ya Meru engakyeyo omwaka 2010 aborokiwa babere be class kirigia form 1 na barabo mbasire obugima ase esukuru eria ye Endarasha Boys aso mwaka 2012 aborokiwa batano na batatu na barabo be skuru ya baisike ya Asumbi na barabo skuru ya borose ya Asumbi na barabo niko basire obugima ase county area ya Homa Bay ase omwaka 2016 na ndege korenge mune kigangia kore karete korende engakieyo
unte yugeto gusiro bugima ase ensemo yende nareka tokwara subwango mono yaringe chitariki biro mutenyo kiando mwaka 2017 ase skuru ya Moi Girls High School county ya Nairobi naro gekoroka ngabune keangia korekanite ase umuliro obete kugutubuka skuru ebwate over 1180 students ayenga ki umuliro yo tubegete cyaringe chisanga isano nesatuga chiabutko abo ase aborokiwa 10 na baro basire tubukimenga kiyo mu waziri oyo ringo mu waziri w'ekisemi Dr. Freddy Matiang'i nase ensemo yende naratokogenda iri gukorera ase ensemo yende yaringe chitariki sano omutienyi no yokiando mwaka bw'echile fubere merongo ebere 9 esukuru gose enyumba y'oburaro eyo yabogoretie aborokiwa emye ya 55 nayo mo ase skurwa area Hillside Endarasha Academy county ya Nyeri aborokiwa 20 nayo mo babete bagusiria obugima egati ye myaka 10 gwike myaka 14 gocha and of course ebinto chinsemo chinde nande ebikoro bingabunega biga byabere bikoenekigwa ntoroche skuru ya Isiolo Girls ntubwatenji ya high school county ya Meru area ya Buhalarire secondary county ya Busia Kakamega Bururu Girls gocha paka bona ase twikire na inde ase skuru yega Ronald ya utumishi ya baisika ase county ya Nakuru gukwanira ase obwenga keigo iguru ebikoro biga kuru mwaka 1991 gwikira boni gabya biri bikwenekiwa kuru mwaka oyo muguchia ase oyonde mbia mono nda seribaga sabarigereria ebinte bina byabere kuru maega ekere yaigete mwaka wa 2019 ange 2000 totebe 22 nalibone serikali ya roje nebinde byaitaniri bakarora tigabaro siri chikolira akonya abana b'eskuru alira yani totebe na go safety measures ejichiragere abana bakonye kemapema mbaso chikoya bono ekere ya birosi egateba mwisi koligere last year skuru njire chinde chitaigore tu esa uri konya batara implement ibintu bire serikali yabegeta machikale serikali yabegete igo bono totebe na asande nali maybe batara implement abande mbale batara implement abande mbale bako implement it's as a responsibility buna into bono go save na bayiboli kwarinda kwara aligere linenge yumwana uri yako akoenda kurara nima tena skuru chinde njire chite gotaka waikera ali asegete totata itioso imorore ngai umwana uri akorara liruna mwakora na admission kurgeita bas bago taina umwana na ali aguchikorara gosibono umwana ikire nere biyaga unayo muibori na ire toyo onelimo batete gotaka kumanyana batete tumanyase bana bakorara lakini kabete libono ngaitera sori bwedom kagenda nkaenda nkarara nikinyumbiri ebangire aune myaki ya itrema gake guchi 2022 or 2021 ingobona buna ntwa bayiboli naende ase school no board of management nero nebwate chinguru yani nebwate na barago kumanya naki ebinte bigwana ta gokoru asa machika yonsi people of management ne involved aya chi principal nebwate gasi ya gokora omwarimu naro bwante goterera safety ebinte byonsi ipi yes na sense merekero gukwanira igo labda asense meria yo muibolia inga kinda chiskuru nchire chiri okonyorana of course bago chababeke bitango gocha buna kwerere na nere bya buno muiboli umanye number 1 nonye na sendagira by the way nga kinero raboli nyono muiboli nyone kitchen jikoni ali sendagira koroserwa nonye baiboli banya kogenda aroro ase abana bakorara na bintu binde gocha bamanyena na ki environment yo mwana inakire lakini kere county no sekere region no nyina sekere bunge sub county chiga ntubwate bali batenerete chisemi obokora libwa bolende barabo singi nyone onye muibuli ta konya libaga lyo kwenda kuligereria manyena ngayo mwana akorare ndagira ebirasi esu mwana agasomera na kie library na kire gocha ngayo mwana ndagira ngaye kuru gocha bas ntubwate abo bisa bali bechisemi Bueno, njinda tena abo bisa bejisemia anda kena maybe bataraba ne maybe tata bataraba no mukia wakwanda kuligera na kiskuru ejishire na ubona responsibility ne yabo bagende baligera likire skuru na kiere ebintu biri byahete tukuna serikali ngokora kabire
andangirende umuriro no to kumanye gintu gikujo kosi lakini ebintu mbire bigwenda kurigererigu barabuna ando education bwenda gutara banda barigere naki eskuru ebino twatebete ngokorwere ngokora barega na iga yes na sense muyendekera tukulira se skuru ya utumishi tumaucha kuligera na richi konkiriko teba na boigo eserikali korengana ne report richi aberi chikwenanwa ne task force au ine chekera ni bose nchira ikira ni wa skuru ya utumishi Girls Academy ekereke to kwa research ya bwangu botukinike kworokiana nigere surrounded because libo lindi lina ekerekeria gakoro kingaboneke gya kora kantekera umuriro yo iga obet kogutuboka ensemeria ya Gilgil a response emergency response yeria nabo yerete obongora mbore bware ngore kurukolie number 1 Utumishi Girls Academy it is a national boarding school eyo managed na National Police Service NPS asense moyende nigerange mono ni kiumbekerikia anti-stock theft unit STU headquarters noere igabu kilomita ninya ntubwate Kenya Defence Forces KDF barracks no chire ange igabu ntubwate National Youth Service NYS igobono skule ya Utumishi Girls Academy talina ati nigera asigitara isolated gose nigarare kurende nigerange n'ibyombe biribire byengencho mono bya serikali na indi biribiganira kwanana response gose kurwa bokorari bwango mono lakini yeretenga kisana kurwa bokorari njege ntundatebe maybe akero muriro yo orrekanite yani gose kero mubasukano yo onyaregete koba abora toke aba ebifa mbabwate byo kulimi muriro yo lakini asega naro jeni usinaro je bantu be pigipigi na bani gabatangani goikoro meaning na andi bona basikari bakomagoja baadaye bakaja kokonya bana bani lakini bono muchanda asore ngine umurango bagate umurango uri osiekiro yiba ngosokera lakini ekabetereri abana babagasokera so muriro gwe aso ansirete ari bagete gosoka na bagete gokonyeka lakini abo bagete taso muriro yo igo bona betereti na anyendiri eskuru ye maybe egente getanga ninje ndaba device asiji skuru cheito gosena na asicho bistoko kora etoke na asebuna bona gosene chidomo ande gente ka serikali njake begete arie aseba ndaba bakorenda chidomo etoke muntu na egerete mangana yo muriro ikini ginte getangani ande gento kende ebintu bune biji chi extinguisher chitokororo na toke na manyite gutumia ebintu bune chi extinguisher ikini kigento kra kore kurende na bono abana barumba kure to muriro abantu bagacha gokonya ekina kero kineki gyo konya nini asekwende kero muriro tokeire bono okonyoru maybe no gokoenda nini ekwirende nande ebintu mbire bigo happen no guchanganyikiu mante ante bena ase amachiko buna ya gostotebe serikali abantu buna polisi bago ebare forces bari bako command to kwanza we decide ya bono wekabata biguna maybe bakwenda kuburi mundosi yabona ki what next nekera tawa nanji bakaramnya kama mapema yes paka sintu kirikiriki emergency na gwikoganye mukubara kwana na wogo tebigu lakini ase inkerekero kere emergency na bona ikyo muriro na bakomyoka osetoke maybe mbabwate bumanyi maybe bokolimye muriro yes lakini ni waesi rendete liange paka ni waesi abaiga negative into biri bakonyora na okonyora bakonya kwegwa maigelio lyoka na bora egeri wo mate na ndotoke bintu biri bokolimye mbi yange no muchando kuru ebyombo tokolimye kobako asa semo yende kuru mwaka yo 1991 wekera bono igana rekera tokoligeria number 1 chi report chabere chiko bwatu kwa chikwana no gochia serikali nabarai ekero muriro buno yabere buna bono kwa eroche omo waziri bwo brendi waime Kipchumba Murkomen natebete no botukingo korekana bore and then a task force ngochi wekech korosigwa erikoligeria naki na kitoratange na kokiani ebikoro binga bune biga byo muriro gotuboka asti skuru na this is not the first time tali ritangani ntubachi report inkwana n'chure chi task force nchiroro chi circulars and of course emanyo nero ngochi goswatore ase emanyo nebinte biga byonsi pipaka obotukigocha does it mean na gosigwikira boni nkiye kogera kene nkyo yo ya korekanire korengana n'chi report echiga chie koba chikubatu kukurasi chi task force chi circular na bintu binde njenda tebe na maybe gosora nyore tore pisi mono ebintu binde ebingao bita uskanti akere kenye kintu kiaro kanu na bona ande kena bokerache ando nyo tu ebire ke bono yesku
igo bono nere buya bono aba bono bagochiko koro butuki report eri kera bakoenyora bayendane egere bachikombanyana kende nkeri giakora tu kiabonete gokoru gose kende nkeri gitakore tu kiabonete gokoru kurwa bono bamakora ki ekera ine serikali bono mate gwechunguza echikoenana report lakini ose chiabere chikoena nukurase ama tukama gate. This is not the first time bostari asentunde ntangani turatebe na baganiri guchikoenana babere bakoenana bone gento ndatebe maybe na se buna gose buna into bona baibori gose bona buna into abakenya na bari to kobeka asa abana baitu o make sure ase school eri koiro mwana nere safe bono gose tubwaterane bona nabarimu egere buna into bona babona tubwate gose no bosemi bwa mangana y'omuriro gose mangana safety tubwaterana n'abarimu egere tokonye abana aba egere tokonye chisukuru tokonyana n'abarimu naki turakontrol emerereye egere bono twatigeri bono nintu turakora ki nintu turanyara go nintu turerende bono yes kwara abere gokwenda chisukuru kurwa bosemia institution mbalimbali ntubwate egento gekoro ko mwancho moligereria the 2008 Safety Standards Manual for Schools. The 2008 Safety Standards Manual for Schools. Ine, ngikera se manual yiga. Number 1. Egotebana ekerokeria chidomo ichiga chikwagachwa ime. Turachaka na ime asense meria ye bitande nchira bigani irikoba. Kuruge tanda kama gochia se ekende kigani irikoba 1.2 meters. Yeah. Lakini ekeroko ligereria asubwagare twarache chiskuru chinge nyone ninchekera twara gusangana diga yeke emambia bono ncheskuru nasomete nigo byarenga ngyange nandi bibwataine alafu naga street gete akanyerere kogenda gente keiga chiskuru nchiri chekeranire nchire chitara ikirania tuchakirega bwo aseseme yuntangani tande bigani rikoba 1.2 meters ahead na bwo kwarabe ko gotare chiskuru aho kurwa basemi na koligereria na nkikegendreto ega unaro nkubwatire bone space eskuru naboranyara abana abara abange abandi mbaraikirani abandi mbare baikiranirie machikaya gose 1.2 no nasi chi corridor ekarato gutara onsi bagoteba kwenta ko bachimita ibere ase corridor yo goeta kogenda usina ndebate base naro kwenta ko usine fire extinguisher chiala mubonsi chonsi ngokwane ruchire abandi mbare baikirani abandi mbare bataraikirani yes na asense moyende ya kabire goteba na all dormitory doors ebisieli byonsi nigo biganiri koba be at least 5 feet as wide chibuti sano biganiri kuigurwa open wide na guchisiko na ndebo igo biganiri kusiekwa chinga kichonsi na se SME whatever na bwegera tukolire libone case study SME ya utumishi academy kerekio manyete igesiri kina nigo giasiekire alafu SME yende kire dormitory igeganiri gutwara umurangu chisemo chionse konye egesieri kire sokurwa sesemo yoko limoina ne kende kiganiri koba kurwa sesemo yoko be muino gaiga windows must be free of grills igo mbiganiri gotwara chichuma bona bono konya tukwa chinyoba cheito galia kwanyero bwate dirisha itokobeke yebiroro bwate na akagiriri gitagasini ni yakero gocha nigo biganiri koba free from grills alafu ntubwate evacuation maps must be posted at every entrance and exit. Nabo fire drills are to be conducted at least twice per term. Even if you bintu bigo kwanirwa se emanyo ibono. Aya, asebi nte ibono, asemanyo egente bi goteba fire drill. E drill negente kritura tebe na ne mock. Usegente kyo moigo. Kirito gokorana onye omuriro okorekanire. Onye tebe na usino omuriro renge ko happen ri tukerio musomuriro mubasokano ororeka ndumuriro bwatire nyomba ina kituranyare togosoka igobona gento kari gutwarigani twamanyana abantu mbarenga turagani baigiri omuriro aya nande gento gya kabere ege gotokonya twamanyana ngento ki eratoka omuriro yobwokire murango uri gosino igoire ntunyare gosoka usinga ituranyare gosokera abana mbarenga bara abantu mbarenga baraumie mbanto kibari bara babwate priority bara soka mapema ekibona gegarase ase drill nande gento kende ntobwate assembly fire assembly points na stoko anda twatinena na onyene kendi gyonse kirakia beno ne nyomba na bera era turungane gosegwe astoko anda twomerana twamanyana bantu mbarenga twaikire usimbarenga twarenge ime twakaruru mubaro agoro head count
Ekine ebinde ina byonse na biko tokonya ngam. Etima dio sana gora ne buna kwata. Yeah man. Aya. Ande point inde. Ase ensemo yende nerega iga eyo yebisierio nchirebire ebisieri biganiri korosi wa gocha nyone ne chidirisha mpaka chigrill chichonsi nechi skuru chetekero koligeria enchire chiaga chiro of course kwara chire enchire chiri kwara atalere gocha chinga chinyinge egesieri ngai kebekero gochi inga kichinyinge egesieri okonyora gikuguru gochime ebinge lakini buna bone serikali ya tebete byanza kuguru chisiko echi ebinde byanza korosi ugo chisiko nande binde chinyinge okonyora ebye chichuma ebone ekero korosi bwe chuma obone tobe kumuchanga ime ngega tobe kumuchanga ime umuriro kero kubwata muchanga uri to koraki muchanga toko turi kubwata muriro raisi lakini bomne yeji bawo muriro na boko bwata na ndege ndo kende ekere murango yo maybe ekero utete ko yigora igo bone ekebungu onya keroro kebone to kobe kwange asumuntu soreki aranyare ko access go somuntu yobekire gasi ye dom onye tayange abona te access ye dom we almost every totebe yani impromptu eliako ganda ora cheki naki abana mbiya bari nandoirana yes toso asensemo ya safety measures of course ebyo negative biri kwara kwanere now ebintu mbiro birona ande binge labda biganiri ko korekana iri kwenekiana safety ya bana ne wanyina ase mibasukano eyiga y'umuriro byonsi ipi gocha bona. Aya safety maybe nkwanire safety yonsi gwansera kendi yonsi ikiganira no atanye umuriro boka. Aya safety ntanga dine rina ebintu mbiro to koruka chi asad asad ne gento kirarete obobe gose kiragere no n'umuntu awumie gose umuntu aziri bogima ebintu getanga ni namangana ichi socket iskuru chi nyinge une cheji public tokonyora socket kebekire kando gari ni kwerende ingi yakagara umwana na bara toko abwate kwerende gose ne iskuru njira konya abana babwate chisimi ara abeke gari esoki sparks aya gose umwana abeke ita agosa abeke ita bakoberia maji so ebintu bune bine bikorigererwa aya nande gento kende preventive measures wana ko bagachi fire alarm eye kwalati kere kwerende kero muriro tokeire bantu babata cyara mujiri cyarira cyalati bono skuru yenye ndiye bata yaram baharingo chikoigo barenge bwangu kere bankorera ekere ya maybe gose yaram yabatetu bayigwe aba bono no butuki serikali raje okoro butuki tima itina usenya bata yaram muste bata yaram lakini bono kyabere kyaikire koba nande gento kende amangana yo chi signs sign na jiroji one of the preventive measures ekerebe kire na sign yo goro kina this exit door ose agana to tamagochi as stairs yes na asense mwenye chinyumba nchire esengincho ekerokoleria korengana ni manywe gagoteba na chidirisha of course niko chiganiri ko twara chigrill lakini kwa nuko gachibwe chinyumba cheto munabone gakerokolire serikali yabona of course kwa rali rumura ibinsi kagoteba na bwagachwe chinyumba chigrill ese chi dormitory nyona se chi institution kwa gulera ko ganda university toteba na kwa bana bankwa gachibwa chinyumba cy'uburaro ba mentri chinyumba gitegocha na asenga kinga bune yiga nigoro chibagendere tekwene cy'ubwagachwe chinyumba chiri chintambe sana chigoroba guchigora nyumba bwate ne y'uburaro chigoroba nyone ninye isano nemo kogendera guchia igoro ngakire nero konyorana nyone na abana nyone aboroki wose nyone tali boroki ubuka nyone se umuriro bwatikire abantu bande bakonyorana niko bagotema gocharuka asensemo ye koroba konyore nyumbere ntambe and all that mesha ze chigangu chire chiabwekana ni nyumbe yendo konyore ya kawaida labda ere ya isa sengencho na boigo kitukanire gokora sengencho chinyumba niko chigendere tukwagachwa chindambe sana chidomitori go chigoro na ndio mwana go chakurwa 50 or 60 floor ama yote we kansa ase whatever na a fire assembly point aya aso muriro ekero muriro tokeire stairs gutirimboka time no ranyoro murirori unless baunjire bakorire yabere stobon ekero kwa yonjire yabere sto nari ranyore stairs ijibwa to muriro gutirimboka otogo advice na ekero muriro tokeire tobasa gutumia lift ekara ngori migujire bono atirimboka stairs iri gutirimboka enyombe ene tire ikigurari bono onye kerena kuiguru chisiko nante gwati chigiril mbiye tware gendo kuruka safe net akantu kari aka balcon
bono mwana yaise goeta gocha saka balcon na bara arangeri kuruga iga akonyi kuroro lakini naende teri advice baro atume abarindo ya monaro tumete igoro naenda agakonyaka agakoraki taigeti kumia atanga nitie briefcase naenda agatuma akagwe briefcase yeri igoro au meta akaigotu akagenda era gosinya somo raitaga agatuma lakini na ogotira kora kuguchi igoro na bera tokene space itayo ande bono mante ngotema toru kono masia magana ya space to kobeka chonsi pichi beiga bono na machika yara bwatigwe abantu baigeri bari bako unakiba okaro murero tokere buno igoro oyo gotebia abana makoreki engenje bagotirimbo gochinse abagotirimbo kanonye from 10th floor batirimbo kebuya bari safe bakainsa sawa chikomerana yes asese muyende mubasikona yobeire mbare bari okonyorana labda baumire abande basiri ubugima bare nyombe eri mekera iri yabwatire umuriro nabo igonga kiende chidelay gutachire cyaba ambulance teraika abantu emergency and all that asobwangu bwangu buno mwana nchi okawaida eri gotwara obomanyi bolia ekerekere muganyerete nyone ne serikali chi ambulance y'abanyagitari and all that bintu biri bya bwangu biganire korekana labda gutore nyone no bugima muntu tasire bugima gose maybe oli onyorire ugwakwo gose oteng'eiria akego bwangu bagendera gokonywa kituganyerete nonye bari babwato bumanyia gogodi na magana iga baike before aba batare kabono egente getangani ekeremo igure na gose abantu bakurire batere no muriro no rasigite igorari no kogenda se asomuriro okomanya asomuriro yorwa ande ngintu kike kuyima ari asomuriro yo ukare no gwansa gosoki bono bari chirumu chirime utirimboka utira stairs utirimboka uranyorana ilio kirinde nigorie linene mono nenga kiende ekere ilio kirire linene elio kimono ligo ikange chibuti berega ono eri ogotuga manzo anse ko koraki kwagura uno mwana moke na hende onye enyombe ya tubiru elio kirigima ekere ya tubiru on spirit ya none yani space etayo igeminete no muriro mabuno monge abono koraki rangerie abantu bafaya usonye kuboto burangeti ukero burangeti buri abana bari bakwebisya nyumba kawaida utobeka amachimi etube genda koraki rusi oyore ngoronyo onyo koreki mukonye kuruoro bono mubugorie ochinse antonya komanya na gose nini na gose nkomiare umire gose no mogongo ekero muriro no tokere gose gentu bune kia bwango ambulance teracha otoko bakonya njerende yonsi bamango chikurigere ligobono ngai baumia yes na ase monere tukorara ngakiende gas twarocha se county ya Nakuru no mwana uchira otongirie gas igose yalipukire ase case kie gas ngakiende nabo konyarana gas rabegocha yalipuka nabo ego yerera umuriro yegana bakorate bana gas nere muchire lipuke bas nero nembe mono wetandikire gyonsi aya gas ile taraji kulipuka umuriro uri okubwata ase pana maybe gari ase panere gose akero umuriro uri obwatiro bero monene naro kurigyo burangeti obokunia maji otube lakini tobasa kuyoruta uchisko oyoruta bona liyo uchikulipuka okobona umuriro yabu atatu yani igotakero tulie gari buno rigo otulie origyo burangeti obotube oyetube round goeta lakini bobo nyu mbobasa ko bomwe karo umuriro no bokobwata omako karaki omako rusibone panel igore mirango yon speech dirisha ne mirango embe so ime ya bwango na labda mistake gosama gosa aria konyoro mwananchi agochokora lakini nigo tugocha twakorekero chi emergency gose ibintu bune biga bigoche byakorekana lakini nturuchi twamanyana aina magoso tugokora nabo igotuganira gwetanga kurase amagosa anga bunayo magosa matanga nari yo kuruta gose uchisko gose kuyo kurura kere yabwatiro muriro anda magosa anda kabere na nekero maybe okwa igure egasi egotioka yabe yadikiri nyomba ande kwaenda bugwokie muriro usu kwaenda bugoyokie akara tuma itinga yari one mese ogotekine oritangani okokere gwasoire none karo gosokuru murango kwegwe riogiria kwegwe harufu ye gas ngintege tangani none estimate to basa gwoke gari yange sieli yakera ngosokire sparks abera akore kigo minute nanso ya mwana rero gaboni gandu una wanso ngiguna kia kagasi ngotioka kali nyumba una koigwe gasi yatioka kore goro kwanse mberango onya tayeli tioke teto yokia lakini onye yoke naro to estimare gasi aya egasi eme kotogotumia ya 13 otogwoki gabune switch aya ingiye gwoki tutaka kibiriti chini sparks chire mali na igekera
to advice no na se switch yere idio uchi woke kara bon mante kasi tora manya nga kia spread yangana ngera to advice ina to basa woke estimate bad akana bora nyona ya samba sire nyombe ngima wo woke anyore okire musubate naro yete boy ko Nairobi so inaro nini kwerende inaro magosto ko to karali tangani na chiswiche chiga ekero gukwanira mari chiswiche of course ngwa kwa sese miri chiskuru na nywana na ase chinyomba chiri cyo bararo ase chiswiche ase chiganiri ko bekwa chichikoni cheto chibwata chiswiche okonyara na ene switch ye fridge ene switch elia ye meko na ochira ngyang igona magoso gose na beganiri ko baigo ase tali magoso lakini ento na mine ne switch elio wokia lakini chi socket naone chi socket na joji bado gaste goso aguchi maria se socket chi kora tumuru mono ase kero wokia ga switch kari kenyene ne ba se yie kwere ndina lieko sparks na lichi kuroro lakini tali ase socket imenyene yes ase ensemo yende ntubwate egento kirito karateba na ekerokere mogo chemo handle ebintu bingabune ebiga mata bantu bari okonyara bagoshtuka sana yani bunache igorana ayaya no muntu okorete ntokie no muntu oyire gose nabona twaro chigora abande abayiboli bari bastegari abande bagashtuka abande trauma yabasoire and all that bintu bingabuna ebiga kerato kwandira mangana yayiga you go cope up with the trauma no anyene stress yigocha gocha of course nyone abana abayiga batiko abana abayiga basitiko bwatiraniwa no anyebalia of course batigiro ne chingoma abanda inchira bari kona rate bari kwerera serana nkibaro chigocha gocha ekero kubaligere ligo bintu keriki abasoire trauma ino bera chiko bayima yabo stress ine berengera bilia bitigale ime yabo irikwenekiana omwana oyoiga tari gocha kwandira komanyene gente kiga of course ngorate batolena kweba nako lakini counseling ebintu mbere biganiri ko kolekana bibere bitatu iga so that kwerekiana mwana utari gocha komenya na birengera biga byonsi gose ne banyono nyone no muntu omonene miaka ya yonsi agente ketangani kero muriro uri obeire ngo set up bare attend yoko kora counseling lakini ende bono kera atokena gosoyo taito kora counseling taiti akora counseling aiga mbia umuyibori agenda no mwana oyoye no umuyibori nera naganiri bono counseling anda no mwana oyoye ase counselor ose no ni psychologist andonye ndi yanya alikana baye kuno ne wiki ngima baratimoka kwanza barakora ibintu ngari gose mbateme kukerusia so mutu yes yeah na either sometimes challenges tiri mugo cha mwetera asobo koraliro bobwe ino bokorwa bokoraliro biga we emergency nkire chechiga challenge entangani asabali bakwenda bali mi bagutumia chikali abora nyona chinyomba asite yoweta chinyomba yani chimigaine bakasite yora akore kwerende wowe korori moji kolimi mama kanya mwiranigo mukwirani kubona magina mono uri Nairobi kai kasi nyomba kanya chimigaine muna wae kororo bairani kuna magina na mwanyoliru and that is sense muganyeri kurwa bokoreri kwanyora bone ebakandi asigari yego eta gusine gari ria nene ora rande kanjo bago seli kuba Nairobi nande yatoka naona babago chokorera abantu bono first aid kwanya na mbara bunkonyoru baro matoto gutangana asomuriro era advisable igari yomuriro nere gutangana ambulance ya makuru maya bono kwanya na ambulance ya nyoriru nero batete ko ya seli nina mwanyoriru goje tali ambulance wente gutangana lakini igari yomuriro asema ngana na gosine na accident turatebe nera ambulance wende kuminyaka lakini asomuriro abange togoche twigena na ambulance nere takini rarachira arakwanya babiri batatu barabanye kwana nyagitari ambulance yere kulimrete go solve yere kulimi umuriro eri gocha kokonya bari bakumia nekekera okorora none ya Nairobi bakominyaka bagutangana babwate gari yabo alafu ambulance ikubwati maga nona bakulimi umuriro na baronkumia na baraumie riri bagochi kulimi umuriro ekera bakwambatana na ambulance yabo maga wana kare ya ikere na usana ntumaro baumiete amakorangiri paka bona ya ambulance ase county ya Kisii ninkwera ni maiga kenkwaroche county ya Kisii ekigangi akorekanete aliantu aroche semeria Texas of course yabwata tomorero yeretenga kintambe sana korua paka kunende egari elio korimyo morere gache korua se county ya Nyamira egache ke county ya Kisii ti county cheito mwarata rire kogenda facilities ko saving to biganirie koenekiana nkwana na bire emergency abango twa ambulance ntwa chigari chiga cyukolimia umurero so far so good nkiko gara chideli chigo chiga chiaba gose ne chigari tatabwati chisaine gose chiro chibwati mafuta gose na macha tayo what is not happening
anene mono chi county omaete no na service kero chigo ekero jokoru auditing kamba abanda batangani bago jana county nabo bago chago korigereria omorero oyo nabo bago chakora auditing so babwana ntabarigeri baro kigisambe getangani kwanza na ntoreke bebo akera tokoegeria abandi gose kera togo chakora auditing yeno bona advice yane go cha county niga bari bateneta mangana ayo omorero please take the life of people serious tokoreki to hudumia abantu baito naende chigari na bera toke mo mbi chigari gose chitaka iyo chisaini akini naende yerororo erongo korere gasi to make sure na ngokorere gasi abanda abaire gasi abange na bora nyora mbi gose nyumba inyumba bachiete ewo bonete egasi eri na benga bune ambulance ngwenta ko boro 24/7 onye shift ya mugaso marengo abande bacha ya butuko aturanyara gokonya nini ekwirende na ndotigera abana inji bokana bago cha batulimerie merero kara yatokei ego na advice za sigafana badiri na banda batenete merero na labda sobokoriro bweno buna GMTS enough support neroro kura sensemeria ya serikali nyone na sesemu private sector the same way abakoria mirimo bande bonsi bena no mwalimu kwegore na intwe turakanu besa ntwe serikali terekeranie kigocha kwenda abanyagitari na barabomba bwate ekerero kiabona ekeneke nkira ikeraniwa kurase serikali gose nyona mashirika yaganiri gotosira gocha nonye nase obokoreri bweno mwanyore enough support area egani erimo gani iri kwegwa ero kwena kyo bokoreri bweno egento ndateba se gasi yetu emergency na tatago ne GMT abambari bagodi ne ambulance amangane ambulance ba munda taraki bunyagitari challenge njiroro chinyinge abakonyore gari oire una bono mbare bansire kuri guje city county naende county government na serikali na national government mbara ansa komanya na MTC mbarabi mono tona tatu introduce a bill nere ganiri goetigwa ekwameta ande igago parliament etara etigwa egere babekwe kada yabo una china sibigire chikada chabo bamanyekane negasi yabo ne bagokora etaraji okoraki maybe murora ataraji kunyagetari so challenges ne jiche kwere nando gwakanu na baro bagwakanu chirenzake esauri batabwatie kada na mono anene ne ekere wikera gosine obwate gari oire gari gosine ambulance ondo jigokonyo muntu kwa kwanyore situation yo muntu yo ose bururo bwae bwa etani die gari iri kwa bwate ose obwate gari maybe bwate tatebe ebitanda byoka lakini tebazi machine chiri chisene chiramo iki munyagetari ejo na challenge chikotoka mono ande gosenchera ekara to goita nchera abakonyora muntu obegete saire nie kolera kwama ko muntu gari kwanyorana oyara abegete chia foni amato anda abegete musiki ime abatete kiyo kekanda iguru wono ogusinywa so gweta kakara to kwiruruka wanyore gari obwate goseye cruiser to kunyara gweta se pavement ejine challenge to gwetera wona garo chi gwikari go chikuyi mururo yo kwanyora kwanyoriru usikwanyora mururo ribono go so sidi obogima kwa yani nabogo feel ase family na okwanyoru goika lakini bono kwanza kweresa na go sine chamu yako bwata yachiko gako ejine challenge to gwetera mono anda abande mbali bali ora akore kwirende bantu mbali babwate chinkoro chimbe wacha kudumia muntu lakini kwanyora kwirende ribo wono wegende ngo semia ba mintu bali to korana parabu tagutwara ayibono twara moyo boko konya toko gechibu kero gokoraki ayakora kore gasi yawe koraki erekane na aseseme yechi ambulance no nyene kerikeria mu guchira labda bari babwatananigwa nembe basokano engabune yiga ngakena bokonyera na accident na bokonyera no morero gosinyone no kwago kana kwenyomba of course ngo swatora aseseme yo kwago kana kwenyomba buno ya county yiga ya Nairobi ni numogochora asimukoira omurwaire gose Arsenal moko ba instructed specifically na kwanye kwagenda kwanye rusimo basokano sino yubwe para gose no yobwe bwomuriro igocha specifically nyagitari nere mubekere na kikwarusie murwere onde bwensi gose muntu onde bwensi bwatera nigwe ne bikora bingabone biga nigogana kumwere nyagitari gete ere specific gose no mwana inche kokotebina muhire nyagitari gete kurwabwo ni muroto te kurumagega na kimogoche mwaka sesemeju anene mono totebe na gose atebe gose ne gari yagwa niri wa ikira ase gari eri yago ogwasesi abantawa okonyoro yo na gose ambare bari okonyora atabwati muntu mwabo atabwati gose tabwati nguru chyo kokwana eke oyo ribweka
bari mono mono tokubaira ase nyagetari chia serikali ano arakoreki Eliera ajo konyora wathe social worker baichoririgu arafu relative manje kuri kupandaye yego toka gose twamwikirie ase nyagetari ya serikali relative otokire kagocha kagoteba na bono murwiro nendete mwiro ase Nairobi hospital ntunteri gokora kinturi gopinga tamuteba bono kuruga gochiaiga tokoreki gochi moino bono ogochi gwakana lakini kera twamwira gochiaga ase ya serikali tari gwakana erie ntangani erie ntangani first erie ntangani erio gokobu okonyora chinyinge chire free agara no bokonyi ande bona ase incident bune yongonyora baka National Disaster Management ngotoka baroro baskali mbaroro ase bintu bine ina bono musanga ngisanga bine ekyo muriro bali bona obago to coordinate abokonyora na National Disaster Management na obago chabona baba chi incident commander abago taina oyo muira asegete ari ase bono mwate bikuno mogo direct no mona otokora nenga kire ikalabda gose olini go mwamwira galia usima mwikire nyone nyagitari labda abamu abo baracha komorora na labda mwamurigereirio onyorirwo bokorira ndo that litkolitangani elia kabere uyo ndinaroragene nyone na matuka atato bado bali bamu abe bakunya komurina nyagitari gikigono aste akairgo chara ndonya itukanena obeirebuya wikiraga abune gwenda nyone na wiki gose matuka ali arabe ororo ego bado gotigara kobana zero gose asinare gwika bono achake gwakanira ebe ari bono gai matuka kunya komentekana ari gai kira se nyagetari gose ne ya serikali yeke gose ne yeke ya private aba banyene bono bamatena kibako dinere epire lipado na endata koliku baka banyora omanyene baka banyora relatives bae bamwakire sima mutaina ki muntu no ari nyagetari asegete bali bache gwakana lakini abande mbara konyora bakugefi gubono etokena mono mono na bamenyete street barabara bakugefi na social worker bagenda bakoraki baigoriro batoka kana baberebuya toswe asesemo yobwagachi wechi nyomba na manase county ya Nairobi no roche ali akonya gokorekana enga kinde kwanyorana egorofa nigo ya stake ekago kana account nyonene ya Kiambu nyonene ya Kisii twararire bikonya kweneki wa sorgongo rwaito rwagusi asokwana na emergency ejega yechi nyomba abera atatura kwanira sesemeyo ahume biro irorire ase chinyomba konyorana enga kiendo konyorana nyumba yago kanire gose ne gorofa nabo igaseseme yega yokorikia nyone nuko yokurubura umete mibere nero konyorana lire nyumba buna ekero yagwa abantu niko basite bakabwatiraniwa n'ekichuma gochense abande niko basite bagatinde kwa bagatindekeraniwa none na magenaria gose nyone na matabori yaiga gocha nanga kinde nabo egocheire igekegetambe sana because nemirememe kongu mata gochaka korusia magenaria elimo ayakabire gocha gotoria abantu abaiga labda ekesi kiabo ase kesi kiekyo ko handle ase semeyega yenyumba yago kanire is it different nenchira mogoche mo handle kesi echiga chinde chiago che moino gaiga ana okere the same lakini bono kare yaikire na gosene enyumba yagwa abantu batinde kirunsali bono ekobetereri abaskali bono bagocha bagotake command bono toko bainse abaskali bagotaina maybe ekara barigiri ngotumia bare bakanoni sisi cyabo konyonga cyanyonga cyanyara no muntu nare gari bakanyara na muntu uyo gose moyari ataina ambulance nchubono mu myaki nyagetari asegete achiko konyo uchiororo iko bono ekere incident bune yene bune yu jeshi na KDF na National Police Service na National Disaster Management bono bago take over into bono toko bainse yabo bago taina ambulance gete inchu kobo yogochia inchu kobo yogochia alafu onye no rio sirio bogima mono Red Cross bago cancel abantu babo anena bago chabo kuno ne mbebereri bono bago ndo singa bakore mbebereri gochi gukorera sensemo yende ye chigari elitumanya kandi muti mukomoke tukwirana tuma uchikokorera mangana abere atatu chigari ngo ikachiro kanyoro muntu akogendie gariga muntu ochitukirana kai gari amanya gostu gari amanya kulipuka limo lyo kana puf gosebuna atene niga libuna atene ayetene niga bas gari likwanyorana gekale kulipuka na abandi bari batari gochibarire nyone gari ayamanya gari yakogendi muchando no rulioyo mbuyere nyone no ko yera no nyina sense meria ya mechanic echikorara aligeligwa gocha igoro yengane iga asense meyiga yechigarie of course twararire kegocha kegokorekana magosa abantu bagocha bakorana boigo erigwetanga nyone nase chigari kulipuka okonyoro kogende gari kwanyona na yalipukire bas bugima bwachire anemono datebe na ye kobe mechanical problem gosama gosa so manyene
egari ubona ndako yacheki kirengaki na niera koreki na te chigo chemuka gosena na baranyara bona maybe gose chiwaya chitaguko kunaini chikunaina asegete maybe muntu ali aseponent lakini njiga chacho chingotwaro extinguisher okorana gose ngobwatero muriro na era nko igororo kwa koraki was spray extinguisher yao aso basemi obubu extinguisher of course ntukibwatiga iga bwango niko twa demonstrate boronge labda ase litokora tena ya theory bwango bwange lyoresere umurigeria manyana litukulia ranyo ara extinguisher kire na ndorege tukenga buneke iga osinu mubasukara gose umuriro utubokire igaga ni riko korage ntuketera gentu of course niko gani demonstrate lakini ase litokora tena ne skuru na ase theory elia bwango nerelie aso kutumia extinguisher bwana Ngende tangani ukuramanya kwanza ngendo kige kuye. Wekomanya na emerero nerere aina ange. No bontura tebe no se class tura tebe amasakara. Ose bintokora na amasakara gokora chianga, ose bine carpet, chi plastic, chingori migujire ne nchina bora alimeri amachi. Lakini bintu mbira una mabuta ye gari. Ose ne gari yabwatu omororo ne petrol yare ngo mabuta petrol, no na mabuta ya nde yetaya. Nona yechinye niriko tori kori meri mache okori meri che extinguisher chingao lakini bono kora nyore gosine rie powder nchiro konyo chire powder ene ro koraki nero kori meri yes Miamano mwanchomo ligere chida ikachi atigere gabuni isano ne mochoka chirage chinsa isato chiabono mambia no uchwa kesi miage namba nigere noti isano na ibere isano na isato isano ne momara gatano omweri obeka isato erio onyale gukwanira abira tatu na mono aseri bulirage mambia bono kitukonya gukwanira igoro yogwateka nabo igo enchira yogwetanga kurwase omubasokano bw'omuriro gusemerere yabirege kwenekirwa ime yense ya Kenya na mona sesemeri school of course tokwerana ntushukwanira bintu biri bitatu na kiganiro gokorekana bona serikali nkiganiro gokora serikali nkiganiri goikirana goikira bona iga na of course report nere yaringe ya Omolo Task Force nero yarwetwe aso mwako 2016 nero ntuchiko yeli gocha nabo igo ntubwate chi report gocha cyarwase omo Auditor General aina aronto chikoligereria tubwate HSMeria ya architecture nyone na ki ubwaga chibuganiri gokorekana structure na compliance yebinte biga byonsi p miniga team ntebiria tuguche koligeri tukwera na sida ikange ikomiga kurwabo nuchwaka esimiago emambia yabono kitugenda tegosanga asubwama tuskare ne TV ya Soko TV oboroso bwombusi Soko TV oboroso bumugusi magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri yakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nuganetia betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof.
kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatare ichiobutindu. Murigari bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitiru ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa ine asama kia ya mbireo seino mbireo matuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburuga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera ritko tomocha ebagotebanga yogose komelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigetegia Soko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira rituko liye sabato liye abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa 12 chamambia
gwika chinsa ibere tomocha gekora nchumulisio ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancho omurigereria ayebune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Bona nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko olyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorotera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwanchumo ligereria imambia ya bono nsoko tibe boroso bomo gusi chidaika ninye gore tinse sato chia bono mambia nugo kwanera bibere bitatu kurwa buno chwaka esimiago emambia ya bono engaki togo kolera ase auditor kurwa se office of the auditor general yo mwaka we chile fubera merongo ebere na ebere gocha audit yenige kworo kebinte binge sana. Number one, the audit found gocha. Number one, nige kwarakiana chiskuru chinyinge goikera boni ga Ronald nige kwarakiana nchianya kweroberio gose nchianya kobana nigo chiariganetie go deal na emergency chide chonsi ekerokeria chiako lekaniro gose ekerokeria babwatira nigwe ase bintu binga bunebiga whereby number one egoteba na chiskuru chinyinga nigo chibwate inadequate infrastructures and semo yende korokina limited training preparedness ikina ase ensemo entangani korende roboti ndoraiga oromo abwase togochiko chakera ru mwaka gwechile fubera meronkebere no yomo rogoteba na magiga ya kirigia korekanete asenga kieye oroboti oru nigoro kworokiana nigo bono ya betena nigo chiskuru chonse ipi nigo chiganiri go twara enhanced guidance and counseling services na boy go conduct regular spot checks before learners went to sleep igemeretina na maegerio akera rituko go chiase aba orokigwa ikinga korekana kiri gose nigo kieretaria asomwa kuri 2021 na abana bataragenda korara kira rituko at least umuntu naroro uganiri ko bagaria abakwanire abasemye nabo igo kuba prepare in case of anything maybe nechinke chigakare ko kubwatie bintebi lakini sinde njiroro chibwate but mono kere kisanga mune kiabere na disigo cha introduce na ende maybe na week or a month na ndebeva yeah. Na asense moyende korengana na nomu waziri Julius Ogamba nere nigo ase ensemo ya inspection nere aganirwa korekana gwetera ase ogochika kwa ruta somura ibwese gocha buna chiskuru gose infrastructure chonsi ipi nigo chiaganirwa gokorerwa inspection chiskuru chonsi ipi ime yense kurwa Pwani county 001 paka county ya Nairobi county ya 047 eben Kisii eben Nyamira Migori Homa Bay Siaya chonsi ipi nigo chiaganirwa gokorerwa inspection kubwatana na ne wizara yobo chenu number 1 Department of Public Works chi county government na boigo kubwatana na amo na Red Cross kwa rule inspection yende gose nkagethena inspection ninjire chi akoretu nagegera last year ninjire chitaigore tu mapema esa ulikonyora mbara ikiranie viwango biri ba tebe tu lakini ndokoranaga ande gatia igamba igete bakeba kidogo lakini echinde nchire
chiansire kotwara chiansire kubwatia machika iyo ase bali ba mono una chi secondary chi boarding bararo baenda tukubati chi principal na ngakiendekera tukulire ebintu ebyo speaker kiri tukonya kubikwanira eserikali kwaregure kirengakia no nyene goronko igweto mu waziri bwe borendi bweime okurukwa bana nere Kipchumba Murkomen asinkwana yani gatebetena ondi bwensi oguchia kubwatira nigwana bwe guchikube kubyara no nyena ase amatuka amakega buna nigobagana iri kwimukirwa egetambukire getindikie richi kwengakia muntu aroche omoroki wayo mugagusibwa emyaka 5 lakini kurelio goikera rero iga asense mejo yoko baimukiriye getambukire getinde kieri chiko twarorire unde nyona stari ya skuru choka na wanyana sese mbere na beko nyarikana na nyone ne nyumba ya guru kwa igwana umanyene nyumba wike mukiriye getambukire getinde kieri chiko and of course goikachi wiki waseke gambiro agambiwe elio abantu banyare konyora obwene bwabo asense meyo ko baimukiriye getambukire kieri chiko no butukiko korekana na kiwa bere bo korekana na twarorire unde bwensi gago ikiwaseke gambiro nabo igotokorana justice yabere kego prevail. Asante nale bigo prevail lakini maybe ndo noko ganiko anena guseno ko semelina ase kekero kikyo muliro gaba koro bochungusi kabara nyoro muntu naro orete tumuriro gusena kendi yons kerekera atoke kyare tumuriro ina libono dichibulira iche lakini ndabone advice yana guchi ase serikali ne lina ba make sure no hena balimu baroro baigeri bono na kibagutange bintebi ebe implemented kabisa agara wana waitu batware safety ase bakorara ntubwate ndi kuna quality assurance and standards officers ngirorere ntubwate aba obisa bakorwa na quality assurance standards officers ase university campus na kabarorire Sechi college chiskuru cheta I don't know no nyana sobo korere bwaino mwachira cruise na barabwo mumeranire gose nigerimeti cover on paper calling na recommendations in each proposal signature Sechi university arose na ringe nambare na ruchoro lakini tocha school chetu mono abakolta assurance bagoja batoka Sechi ministry ya education ose ase totebe mono na aba safety bagotoka ase dosh ase county headquarters ose sub county yobono abana bono babweneta ko maybe ko ruwa Sechi county batare chi school je barole na kina amasomo akuru egumbi yale aya safety nero reisa ine ebinde byatebe tune serikali byakorekanire yes egere amaete ninga SES ta kunyara gutara kire skuru bono representative bari bako mu represent na bawanta kunchukana na kiranse bamanyana abana mbare safe arana siga koru ebintu mbire safe yeah namba ya mawasiliano nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato bono nabugwa kesi miyago abugose otume ujumbe yago enyinge ekekeria togendera tagusanga asobwamo nabo igukwanira igoro yogwetanga no mubasokano bw'omurero gose kerekeria ebintu bingabune bigoche byatubuka buna bone ketwaro cheri tuko lya igoro enoti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato omoerio ensoko bwa kirebya karibu sana yeah bana Aquí serikali itu baru coba serikali bukan mau nurura itu coba aku begini tu maoni alama ya doro seribu ini sih itu ke skuru tapi kalau orang tuh nggak dia nyamira nggak dia tuh kalau sih ya tuh no itu sih lagi mau skuru bien mono ensoko bwakire ensoko bwakire bya
ya chile nsemo enoti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu nere namba ya mawasiliano nabwo kesi miyoga bugose otume ujumbe yago erio tusange asobwamo emambiga ensoko bwakire eyo ya bado korana nige kale are sana litukuregoro Ronald ekero tukwandira yega of course uyo kwanire asengana ebwatikana na serikali kwimukige tambukiro kya bwango and of course kurwa bakora ni bulibuganire abange nigo twaruche na ekero kiriyo agent bunege kya korekanire nalibona twaruche mu waziri gakuminyoka babunge yani asobwenge mu waziri Kipchumba Murkomen mu waziri Raisa Julius Ogamba Moriki Belio Kipsang amo nabande nonye nababunge guchia bana siasa ngakinga boneye nalibono bagocha besokia nalia ukuba igubono nalibagochaka gukwana lakini asama tukamagega nturabaigwa bagukwanira bintu binga bone biga na labda umurubiri wa serikali n'uruliye bwate erikwenekia no bokoreri oboiga n'obuya vole nje kirinda tebe iga na serikali yaito nebenete bono take action aso kubwatie bintu ina mbigenda tokoru skuru akarana ngobe beteri last year ba dirichi sukuna chegore tu bakeba ono mwako yo nangomba bwate tina checking yo tara timinza kiri tu atebete tigango skuru ya tiri ko iguru egana libararo ekere bago take action no bono ena baba abanyene skuru se bari batende skuru abakarana ki aya gente kenda nega kong te atokoreki te atokonyane te atokonye agara to implement yeah ngakiende yogo content labda se obokora liboino ase meriende ngakinde nkwaro chali buna igoro yabeta kongusana ase abo bisebena nabanyanyimbo nyone nabarimu abateneneri bari basi skuru chiri skuru elia utumishi ngakie yo kwaro chena kerekeria bayibuli bagocha sometimes abande bari barotema go push gotumeka chinguru mono ase ngencho baganetie goswane chingura ase skuru imese ngencho muiboli ashitugeta tamatina no mwana one mbuyale niga umire ngayale gose nkikegendrete asoko content situation bune yego konyorana keroyomo kero muibolia gose ase bari babwateranira ase bintu binga bune ni bagotema gutumeka chinguru sana because batete konyora amachibu na kimogocha mwaba contain senga kia bande bagocha bagonyora bagocha na fujo sana anena mona asa bantu na bali abaskari mama tena ke bago control crowd na hende orioroche na bono stukire buna bono na roche gororing kolera bakakarusyanga akandana ndagachigwete fence ndata ete gutuma ego yarenge biya nabo barengo mote irioka bamuteye kene egarasiboke lakini bone ngenjeri bamudire uramote bya burinde kene ikiabua burinde manya komento muchando igoro yo muchando bono bado none ni muchando urengegera na hari bwateri yenda bado ryo kumanyana ki motebi bono okotaka kumukiri koli no bokora motebi naki umwana mbiyara koreki umwana no ari gusenya getari umate bono kwara mupungusire kidogo kako ikabono uchigari ni kurende osamote omote ina bono principle no eremo ina ari kwadresi abantu twende tumanye korakira kwanza twende tumanye tokoreki tumanye of course mayanda na aroro twende tumanye naki situation yakari yakaroma ete bono buna ba Red Cross bare ngali anoje bagenda to kumu control akarago ikagari na ba como bateme como cool down akore kwerende aike ase principe kare osase asa bari mu bari barenge gokoraki ekera amanye eorode limbantu kibarororo abaye oyo yenga yakari na ba contain ibu asenga kinga bone yega of course in second rate go chencha ntukonyara gutiga isiko obotumeki we chinchira chiekerero so far so good kero keria technology tugandira tukunganye kura sense media yege core of course analog tugandira tugocha sense mega ya technology na technology ra tumekwe eriko kia ni bitu binga bune biga and of course gokonya ase media yokurwa bokoraria sengencho chinga kititu arege chinkoro tali ororo tole na ndi tali ororo turuchi bona technology na ereka lekora kirigeto technology ri bono maybe unless batumie ji robot ovuji na nina wachira very expensive utumie ji robot choko contain maybe umuliro ensenere osichoko detect ensenere twarorire kego chitumeka asa Africa bado Rwanda na roje ya ringutumika igaki ya corona so lakini tutaraji wikarororo tuturigi mikakati na kitoko kora kwanza itu abanyene bado tutaraika mangana iye kwende gutumia chi robot advice kuchiase aborokiwa
senge chunga kiende naro konyorana na barokio bagocha bairira no nyire bikorobinga bune biga gokoreka na bangu kuiguna na senge nchu na bono eskuru ya monera iga kera tware kujerigeria senga zeti twanyorana inga kiegento kiagerete na senge ncho esukali ba cha yare kubikwe esukali yaringe bichiko bibere esukali iyo egachega keiwa egacha bone gechike kemo ngakine korana abana nigo bategete kuwatch buna bono ntubwatu mupiro mambi PSG na ne timu ya Arsenal abarokiwa mbaga nitira baroba watchie game yali baligereria ekero bagukanirwa wache konyorana nigo bono baguchaka ko baguchaka twaro bururu time yabo bachaka kogechiwa boss bachaka ko abandi bachaka ko kurubekana abandi bachaka kora gutaka kora ibintu gete bitali ebikiranu na bande barokonyorana na se labda na singi ya matemu ibintu ne binge bigo chiberere ibintu binga bune binyone mibasukane yone skuru chiacha gusambwa gocha obosemi gochia se aborokiwa na baiboroki ujumla aya igento nali ngosemia nali ngora semi kwanza aborokiwa igento getanga ni kero ko ande skuru oko genda ebweka na ndirigireria ase kwarwa aso moibori then ekero gochikuru skuru na ande amatemo ari kera gochigosoka oko na ebweka gochigokoraki na ebweka obwate onye aba muna egendege amagana yejisagu na umubwata abasani ndio lakini ekero mokore egento ake sabuna egenteke nakora na gyochikomisa omwibo na gyochikomisa maishane usebu mabwane igobona kero ga ekere bintu byekere na gusino moko mochikoba usine gento ketumuta tuyusariye skuru nengera limaega sikwarwa aso mwibori na kyochikomoko na kya agochikoba ekere kwa ekere yabere na gusine bintu mwasali mugwaka ni gumwensi asa nini kwa chumula yama gotoka bono maybe besateka iyo egochigwaka ne bintebi wanyoro mwana ubona gose wanzire gukwa moyo kwa kwende school gose mwibuli mo change school nande kurwa se yaringe aya no mwibuli naye toteme gose mi abana baitu no kubasabira no kubasabira yasa na bako bakuna bakoreki bachenji ngenje cyabo ba oteme ko ba device chisagu nchire chiko segeta abana basaliye bintu yeah lakini mate ntubwate ngakienda baibuli balia tukorate bana nganchire tumikerie teriga omwanchumo ligereria ba tukorate bana abaibuli mbare na barabu barabakomu gose bare batire goywa kero kiri arangiri gotebu na omwana ogo nigakari gosegeta abana bande babange strike gose bakoro kurobekana gose omwana ogo nabwate mochogete na imochogete libagali gukwanira kanyoro muiboli bono nigakobana nero gutindia mono mambire kwanyora na sengencho wetera so muiboli omwana oyo iga ekebenkere gaiga yachakire kwegererwa na kuburugerwa bono nero guchigwikirania ebikoro binga bune biga asesemo yabo ibori bali okonyorana bali gwanchirana no tebiguna omwana ogo obere kago koreke neke mukwanirango elitore na kichogokonya omwana oyo muiboli agotindia sana ara asigoche skuru karuseti eshati atete kurwani oboteneri we skuru oyibona nene gusali omwana oyo igente getakani kare kwatabiguna omwana okorera magoso genda kwansura abori mwalimu oyu mwene muraisaransa komo uramanyana ngento kieke onya watabiguri mokabere gatatu kore bori na omwana egai getaga change onya tabwati tabiyi lakini bona kero kwanda maybe goso kwanza ko nande kere goso mwana akorera magoso ntubona tigo kwana mwalimu oyo boba sa mwana oriare bona era wakwika anse gutwara buchayi gusa mwalimu osa anse gutwara buchayi cha sabanu bali tokugamba yona nage tugamba osana sawa ibori onya koroje na goso mwalimu obwata magoso ekikwana inimweka kando aso mwana uri ataigweti aliye maskani aratoke gati abana aba na abaibori na abalimu akini bona yabuno muibori kenda kora amanyana ninki omwana yakora kwa magoje kumanya oendo chiko chachi umanyana no muibori omwana orobobe osino mwalimu ali mbale bobe ase omuibori oria obwate omwana wa yemambia abono no nyatari omuibori korende nare omurigereria labda origete mambia abono okonyora no bwato moyo bugokonya abantu yani Carlos na accident yasigete gosegentu gite ereni ga bwato moyo lyakorana bwango na inche no ndega iga mbeke chi gloves yechiga gokonya abantu kubatoria labda bangana nyora se kyobekerekia Red Cross gokora ibintu binga bunebiga gochiase umurigereria oria oganitie kwebwatani nemirimo no bokoreri oboiga labda narura bolina ekosi yebono ngaye kare gosomerwa nainde na kiokora kwanyora amairi ayega poka gwacha koba buna Ronald elinde mambira mambinde basi tokumanyereria aya egente getangani enje buno manya buna Ronald ngoegerinde igoboro nyotete nabo ngotigande namba 4 baadaye
agera mondigi naende ekerota te kwegeri go sen first aid kinte ketanga ni first aid yarate tageti na nona bane skuru kwegeri go bare first aid nebo etakere to muntu korito no class 8 ujo gwateke bande na ni ora koreki ora ewe certificate lakini onye utate kwegeri go bono bumanyi borito tebe na awareness ilio manye gokonya abantu lakini to kwa certificate bado neri nero nkwegeri were igo bono naende no umuriro noro mfomfo ngwegeri we skune chinyinge chira no Nairobi no mbosongo na bakwegeri naone osoyo bwate skuru yaye so naone principle yo ndigereti na abo ndangeri ba device na kitoko korani ni kwere tokonya abana aine gatiaria twabere tugosanga emambia bano mwancho morigeria ngakieria torigetia gocha gokore ngaki kwa Ronald chidakika abo eye muge gusibire engakieria korwa enkwana ya yeyo mwerio ngakitwara gukwanira igoro gosekere ngagete kanene mambia bono nigo tware korigeria twabere tukorigeria yabwatikaine na gwetanga no mubasukano bwo morero na mono ase twatumeka ekigabono gya kora kantiri tukuri goro ase skuru eyega ya baiseke ya utumishi abwase wikirwa nigo mwancho morigeria nigo yaberege konekiwa na aborokiwa 15 no yomo na babete bagosiria obogima abwo ase abande 50 na babere na kianda batigirite chingoma konende 25 na babere no yomo mbanyorete bakonyora ubugwenyo bakaira nanka abande bagenderete konyora ubugwenya abwase ensemo yende boigo serikali gwetera somo waziri bwoborendi bwaime Kipchumba Murkomen nyone na somo waziri bwechisemi Julius Migos Ugamba obutuki ngochaka bori iriko manyana nkikerete ekiga gokorekana na boigo umurero gotuboka ase eskuru eyega and of course amabori nigagendera tukoba amange kurwa omwaka bwelfu ya mochimia kianda merongo kianda no yamo wikera rero iga ebigari bintu byabere bikoenekwa no mubaro ini gogendera tegokina wikera boniga aborokiwa na monase semeri aborokiwa nigo mubaro yo oetaniri aborokiwa emia eyemo ase ngincho buna bono ase omubweka na kerekeria mwancho morigeri toko ganda ase obwango mono erinchi kwa Ronald Ribaga arwen kone aye yo mwere mambia bono buna bono wikira boniga eyegoro nigo baringa borokiwa 15 no yomo ase skuru eria Hillside and Arasha Academy county ya Nyeri yaringe starikisa no mutie nyukia ndo mwaka bwechilfu bere 24 aborokiwe baringe 24 no yomo na bubasire tubugima Moi Girls School county ya Nairobi starikinibere omwaka bwe starikibiro mutie nyukia ndo mwaka bwechilfu bere na 15 na ibere aborokiwa Nikomi St Teresa's Asumbi Girls Homa Bay County chitariki 22 mutie nyino yo gatano na gatatu umwaka bwe chilfu 2012 aborokiwa 8 aborokiwa bande 67 basire tubugima stariki 26 mutie nyo gatatu mwaka bwe chilfu 20 yomo county ya Machakos school ya Kiangule Secondary School na boigo umwaka 1998 chitariki charinga 25 na yamo mutie nyino yo gatatu Bombo Lulu Girls Secondary School aborokiwa 26 aborokiwa 25 no yomo igo wikira bwekero koligeria mwanchu moligeria umubaro yo oikire umubaro bwa aborokiwa anya emia eyemo abwo bono asama isonsipi yomo Kenya mambia bono na boigo na twabere to koligeria ni gare ase serikali eri koligeria na wetera se kigagi akorekanire ine esabali yeye no ekwerera gaiga goikanande inga kiende gose getambo kironkororo serikali egocha koimukia wetera serikali eria wetera se sector gose wizara eria yechisemi ensemi eria ye wizara yoburendi bwaime goche gochirikwane kena chisemi cheito onde tayo gusiria bogima bwae na bwe kwanekine bikoro binga bure biga ngokiana bire ime jense aina aroto abire to koligeria emambia ya bono inga kibono Ronald asida ikachinga chitigarete bosi ogaiga engana yago yogo kolere mambia ya bono na bwe gukwanira omo ligereria engana yane nalingi wa device kwanza nalingi kora rupole yane bichase bali basi abana bali basi letibogima wabo na bali nyagetali na baganiri okubwana kwa bwango nabayibuli na bano bali bakunino na yayiga enya saba kunichinkoro cyabo abaremi naende egento kende egiakabere abarayi baito ando siase muri gusi no Nairobi chiskuru cheito tigango tuchikonye tubwaterane na abarimu tubwaterane ne community no board of management torore na kitogo konya chiskuru aba at least tutwara umuntu
umanyite kwegeri na tutatwara ibifaa biri batagete at least tutwara umuntu umanyite na kiara eva kwite abana bari kero muriro tokeire gusikende gionse na benyumba na bane nyumba na beko gwe koroba tumanye na kiago bago soki guchisco uyo bwato bumanyi ande gento kende na bali baire meremeye na serikali bali bare sti county education aro bateme kubwatie binte bi kabisa na skuru echinchi bwate njibwate tia machikali aikyo mwari na maiga na tete korwa urucha somo nginone Vivian na ro gosiberia na ro wakero ngi basi era ndiye na chitaiga na wa manyiti ko kaiti kidogo ne bete ko bakwani lakini kata ngomo kwania amaiga ngomo ira maiga no mwana akuru ku fortune ne skuru akale nayo nde kuru kupendo naga kebono kali twarogete tata bona akuru ku sebe na mama nere kuru ku Agnes sebe na makobiara tingo ibo mente makobiara nere bono ongete nere numuswati era kuru kurosi bochere tata biara nere akuru kunyango eso elicha alafu na bantu bonse bamagwawo ataimbia mono chinga kichingia naende kuruga sokonsi na bari ba turigereti na inumbia mona chinga kicheno ne studio asante sana soko ngalibaga namba ya ne yo kugania utaete mimbi ko egera go so utaete nche turigere tokonye skuru ya ne 0723 299 161 0723 299 161 aina na bwate asante Yamano mwancho morigeria soko sanga tu asangire mambia bono kurwa 12 ne kurwa chinsa 12 chike mambia gwekera boni gana inde chatigerange chisekunde 30 choka chiraga chinsa isato chabono mamile chida 30 cha Afrika ya mocha gwekerabo na to wekera mwario asomurubiro yiga gwe soko bwa kire nyasaye karatu wanchira litukuria Jumatatu 12 weke isato chida 30 ase umurubiro yiga gukwanira na kwandira kumurekera ayande amange and of course ngakine na inde imayete na nkuwabwate umuga kantu getega gwate tukwane ure finance bill lakini asebono rero ngo twaro kwanira ayabwatika ine no gwetaka kurase mubasokano bw'umurero ngakiende kinyasara twanchire ntogandira gukwanira na kurekera ande amangia abona twekera mwerio wikira ri ngakiende na inde riteriane Ishmael Mogere na kwaniri ritukoligia boigo endra gotengere mirobende atigire aseri tukoligima Eye Nensoko TV.